Indung-indung kepala lindung, hujan di Udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik ulée lam jumpung. Meusi, meusi. Tapakèk keu irama seulaweuet, jeuet pakon jeuet man. Sira tayôn aneuk i rumoh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, wa sahbihi ajma'ina. Meurumpok bala. Ureueng agam hai jih irama nyan, nyan irama Minang that, Teungku. Taba irama tanyoe, irama jameun. Tanyoe nyang tuha-tuha keunan irama droe teuh jameun. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Peugah keu seulaweuet, jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Baqin bila, bila, bila zawali. Allahu zul, zul jalali. Allahu zul, zul jalali. Ha, ka mangat, eh? Irama kamoe tuha jameun nyan. Ikah nyang muda-muda, irama lawét nyoe ju. Nyang bèk keu abai irama gara-gara sebotol minuman. Ha, na teutu'oh geu lé. Enteuk ka sallallahu wasallam. Hai Teungku, kheun aneuk muda, i kamoe hawa meulagu India, jeuet, Teungku, pakon jeuet man. Man kiban Teungku, ka kheun jeuet keudroe. Pat tajak tu'oh nyang irama awak nyan. Ilôn kan meunyoe lagu India nyan ka jameun ka hék, kuhafai. Hana jeuet ku nyang jeuet kutok saboh. Ata jameun that nyan, keunan aneuk muda nyang hi lôn bacut. Mithun, Mithun Chakraborty. Lagu awai nyan, lagu India jameun keunan. Sawan ka mahina, faban ka rishor, diara rejo mirdel mede seben mana shibor. Nan teupeue makna? Oh, kapalo. Sawan ka mahina, Meunyoe basa tanyoe kawen sama Cina. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah. Yoh gohlom na geutanyoe, beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi dari seukian umat-umat Nabi nyang cukup jai nabi-nabi geupeugah Tuhan, geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe umat nyang pilihan. Luar biasa geutanyoe. Saban lagée geutanyoe lahé lam bumoe Aceh. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beugeupeulahé beujeuet keu ureuëng Aceh dan beugeupeulahé lam bumoe Aceh. Tapi teunyata Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu ureuëng Aceh, lahé lam bumoe Aceh nyang mayoritas umat Islam. Ci tabayang andai kata geutanyoe malam nyoe geupeulahé lé Allah di Israel. Puta teungoh tapeubuet nyoe. Tapi kareuna geutanyoe lahé di bumoe Aceh geupeugah lé Allah, jeuet keu ureuëng Islam, maka malam nyoe taduek ramé-ramé, walau taduek lam abée, dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Maka nyoe geutanyoe malam nyoe nyang tapeubuet nyoe itamong dalam furu' iman. Itamong lam furu' iman teuh. Pakon lôn peugah itamong lam furu' iman? Rukun iman nyang peurtama, amantu billah, tapatéh keu Allah. Watée tapatéh keu Allah, amantu billah wa bima qalallah. Tapatéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyang keudua, amantu bir rasul. Tapatéh keu Nabi. Meunyoe meunan malam nyoe pakon tapatéh keu Nabi, nyang peurtama untuk syarat tapatéh keu Nabi beutapatéh lahé lé phon. Meunyoe hana tapatéh lahé Nabi sama deungon hana tapatéh na Nabi. Meunyoe ka tapatéh keu lahé Nabi sama deungon patéh keu na, ya, ini tamong lam rukun iman nyang geutanyoe. Adak keu lam iman pun jih, lam furu' iman ka rhot. Meunyoe meunan nyang tapeugét acara malam nyoe, nyoe kon mayang-mayang, kon pura-pura. Walau hi teuh tapeugét saboh boh teumpat na meuhi pura-pura teuntang kan, tapi biet-biet. Lagée prang uroe nyan ju, prang pura-pura maté biet-biet. Maka nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk Allah geupeulahé geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Nyan keuh nyan nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe barô geusangkot nikmat laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Aci neueu nyang hana umu kan ka hana geujak lé. Óh lheueh geubi umu Tuhan, geutipék nikmat sehat. Ladôm na ureuëng na umu hana sehat. Hanjeuet geujak. Alheuh nyan na nyang geubi sehat i Tuhan, hana geubi keuseumpatan. Maka tatanyong singoh na neujak bak dakwah, hana, peue hana sehat? Sehat. Man peue jeuet hana neujak, hana keuseumpatan. Maka nyoe keuh cukup rayeuk nikmat Allah, nyoe keuh nyang geukheun-kheun lé ureuëng, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Meunyoe taneuk kira nikmat Tuhan nyan, han ék kira. Ya, nyan dub jai nikmat Tuhan keupada geutanyoe bak malam nyoe. Dilikot dibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, abu, abon, walid, abi, abati, abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai, meunan cit Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka trok bak teumpat nyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Ujong Blang nyoe, juga penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, juga kepada caleg-caleg nyoe na roh geujak lam kawan. Juga penghormatan lôn tuan kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, nyang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuheinan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, Malam nyoe geutanyoe dalam mantong dalam suasana Maulud. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Galom na bak teumpat laén, galom na bak nanggroe laén, wilayah laén, lagée Aceh peugét Maulud. Tanyoe 4 buleuen Maulud. Igob laén lewat 12 Rabiul Awal ka abéh urusan. Tapi di Aceh Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, ka 4 buleuen. Nyoe ukeue sang meunyoe pakat-pakat lom sampai lam puasa mantong Maulud. Nyan ban antusias geutanyoe ureuëng Aceh bak peugét khanduri Maulud. Tapi nyoe kali nyoe ka beuradu. Beuradu tanyoe, Maulud pi Maulud, alheuh nyan kampanye pi kampanye. Ukeue piléh-piléh, piléh bupati, piléh gubernur. Neutanyong lé droeneuh, soe tapiléh tu. Bék neutanyong bak lôn. Teuma kiban cit Teungku. Nyoe ilôn malam nyoe hana lôn peugah teuntang nyan ukeue nyan. Nyoe tapeugah nyan cit karu. Sabab jih teutap karu, tanyan tapeugah tabela saboh-saboh teutap karu. Tapeutimang yah teuh geuplueng ma di rumoh. Teutabela ma teuh geuplueng yah lagée haba bunoe. Jadi, meunyoe bak lôn talakée bak Allah, nyoe beureukat Maulud. Beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe beugeukirém peumimpin ukeue lé Allah, peumimpin nyang gét. Peumimpin nyang adil, peumimpin nyang tem seumiké keupada masyarakat, beuteudong syariat, ya. Teuma meunyoe kali ukeue nyoe, ya Allah, na lom model awai. Model nyang ka na ipeungeut-peungeut kamoe, ya Allah, ngon beureukat buleuen Maulud neupeuleumah dali, ya Allah, pulang keudroe. Teuma tatanyong lé geutanyoe, pakon geutanyoe hantom paih meusigoe pih sang-sang mulai jameun Hawa teuh dari tingkat ateueh hideh beugeukirém ureuëng gét lé Allah. Rupanya Allah han geukirém ureuëng gét keu geutanyoe. Nabi ka neukheun, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha. Fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin." Akan troh saboh watée kheun Nabi, saboh zameun di ateueh umat lôn, yafirruna minal ulama. Plueng daripada ulama. Peujeuôh droe ngon ulama. Sampai lagée lagu aneuëk-aneuëk tanyoe saat nyoe ipeugah lom trok bak ayat, paléh-paléh uleue beunteung han jikaleueng bak meulangga, paléh-paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ulama. Nyang paléh jameun han geujeuet kheun keu ulama, paléh uroe nyoe meutreue dum iteunak ulama. Ka troh kheun Nabi, akan troh saboh zameun ipeujaôh droe ngon ulama. Uroe nyoe ulama nyan ci neukalon nyoe lagée-lagée nyoe 5 thon sigoe jak meureumpok ngon ulama. Duek ngon ulama, peusijuek yue peusijuek bak ulama. Mita beureukat. Abéh nyan breuh-breuh leukat ulama icok. Dak meudeh tateumeung pajoh bu leukat. Di ulama pih lagée haba nyan, kiban han geupeutimang, soe nyang trok geupeutimang laju. Trok po nyoe, trok po jéh, geubi bu, geubi rumoh. Lagée haba nyan duek ipoto ka keu geutheun. Meusi ngon lôn malam nyoe beurangkasoe partai jih jak poto kutheun. Keuneuk theun malam nyoe tiga. Itu oleh awak nyan droeneuh hana peureulée Teungku. Watée lagée nyoe hana peureulée keu keu. That nyoe baleue na ureuëng SMS lôn ipakat keudeh Teungku barat daya keudeh daerah Aceh Selatan na kampanye rayeuk yue pidato bak lôn that nyoe baleue SMS. Hana watée lôn peugah. Ka neukheun lé Nabi akan troh saboh zameun teuka iplueng bak ulama, jaoh ngon ulama. Saban lagée tanyoe masyarakat uroe nyoe. Asai ka meuninggai ulama, pruek meuninggai ulama, nyan jeuet preh laju bak Facebook. Jeuet preh laju bak TikTok. Ka na foto sajan ulama. Nya, foto jameun ngon ulama, ka mat jaroe ulama. Nyang keu nyan tinggai mumat jaroe. Ahli nyan, lheueh nyan hantom pernah jak beuet lé. Hantom pernah iduek beuet ngon ulama. Foto-foto sagai, peuék foto ulama telah berpulang, hai kon hanjeuet kan. Tapi nyang keumeunan le ureuëng tanyoe lagée nyan. Asai ka meuninggai ulama ka peuék nyan. Telah berpulang ke rahmatullah, ulama karismatik Aceh, ka hanco lom donya. Padahai nyang peuhanco cit jih kadang. Hanya contoh. Maka watée ka jiplueng daripada ulama, ka ipeujaoh droe ngon ulama, han itueng lé ulama, puta geukheun lé Nabi, "Fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin." Geukirém lé Allah Taala, geuutus lé Allah Taala keupada ureuëng nyang lagée nyan lhée boh bala. Nyang peurtama, yarfa'ul barakah min kasbihim. Geucok beureukat useuha. Keubeureukataan useuha. Useuha tanyoe peue nyang tamita nyoe beureukat hana. Tamita péng pula-pula pingkui tena péng lagée hana yum. 100 ribée takeureuja bangunan uroe nyoe, siuroe takeureuja tadok seumén, jipo reuôh 100 ribée tareumpok péng. Malam ban taduek bak keudée keunong, peue kheun, espresso saboh, tapajoh mi saboh, rukok boh bungkôh habéh péng. Geucok keubeureukatan rezeki. Nyang keudua, yusallitullahu sultanan zaliman. Geukirém peumimpin jahé Tuhan. Mulai dari ateueh sampoe lam rumoh tangga, peumimpin jahé geukirém lé Allah. Tanyoe jaoh ngon ulama. Eunteuk tanyoe han tatueng ulama nyang keuh ureuëng nyang hana paih geukirém tanyoe. Ci neukalon tanyoe. I Tuhan geujanji lom dalam Al-Qur'an, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Jikalau beriman saboh pulo, saboh nanggroe jimeuiman kheun Tuhan, amanu wattaqau, geusambong ayat i Tuhan. Lheueh jimeuiman jitakwa, nyan beuna dua macam. Kon tingkat patéh keu Tuhan sagai. Tapi beutakwa geutanyoe, puta takwa, imtisalu awamirillah, beutajunjung tinggi peurintah Allah, tayue lagée, tapeubuet lagée geuyue, alheuh nyan tatinggai lagée geutham, nyan meunyoe ka lagée nyan kheun Tuhan, la fatahna alaihim barakatim minas sama. Kamoe buka beureukat rezeki di langét. I langét geupeutreun rezeki Tuhan. Alheuh nyan bak ujong ayat geusambong lé Tuhan, "Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Tapi meunyoe kah sulet kheun Tuhan, nyan kapreh, kuazeub kah kheun Allah, bima kanu yaksibun, dengan apa yang kamu usahakan. Nyan, meunyoe tanyoe sulet, rupanya barô geukirém peumimpin gét lé Allah, meunyoe tanyoe gét. Meusi tanyoe gét mandum geukirém peumimpin gét. Hai, Brunei Darussalam na tom neudeungoe karu? Aci neulab bak Google neukalon pajan watée na peureunah didemo Hasanul Bolkiah Brunei Darussalam. Hana. Pakon masyarakat gét-gét that Brunei Darussalam. Brunei Darussalam Teungku meunyoe takubaca khutubah Jumat, khutubah Jumat uroe Jumat di meuseujid, meunyoe hana tameudoa keu raja jih, Yang Dipertuankan Yang Maha Agung Hasanul Bolkiah, meunyoe hana tabaca doa nyan lam khutubah Jumat lagée nyan, meunyoe basa tanyoe Teungku bak ija krong itarek. Ipeutreun teuh. Pakon hana tameudoa keu peumimpin? Itanyoe meunyoe tameudoa keu peumimpin, meusoe peureumeun ta. Kiban cit beutatem teumeunak lam khutubah Jumat nyan, kok mantap, hana pré jak undang teuh. Nanggroe geutanyoe nyang paih cit lé salamulaikum, salamulaikum, ya, teumeunak ju kheun ju keu peumimpin pulan, peue nyang teusuet ju takheun. Nyan ureuëng-ureuëng jimok geujak seumayang. Maka hai tem gét. Meunyoe tanyoe gét, Allah geukirém peumimpin gét. Hasanul Bolkiah moto, Teungku, moto Hasanul Bolkiah ci Teungku lop bak Google, meureutoh boh moto. Trok bak moto meuh na. Tapi hantom peureunah idemo lé rakyat. Hantom peureunah karu rakyat. Moto meuh ipakée. Itanyoe jangankan tingkat kabupaten, pusat dan sebagainya, i gampông Pak Geuchik Avanza brok geubloe saboh ka ru ureuëng saboh gampông. Na reuncana geuchik-geuchik culok lam peunjara. Hana akai tanyoe. I gob hana karu. Maka Allah geukirém peumimpin meunurot tanyoe saleh, meunyoe tanyoe saleh geukirém peumimpin sa contoh. Tabeudôh malam nyoe tajak u bak dayah Abu Kuta Krueng. Bak dayah Abu Kuta Krueng nyang kok ramé ureuëng. Na ureuëng meu-5000 dalam. Ureuëng awak-awak beuet ka takheun hana 5000, 3000 jeuet, 3000 droe ureuëng lam dayah Abu. Man teungku nyang na inan peue tanyong, meunyoe na murit 3000, teungku meu-100 droe kan na kan? Na teungku 100 droe, nyang kon tingkat pura-pura teungku. Na nyang ka glah 7, nyang ka glah 8, nyang ka glah 12, na nyang ka glah 13, na nyang ka béh glah ka geuduek droe gata rak. Beudôh rupanya mandum keuneuk seumayang. Watée keuneuk seumayang tamong dalam meuseujid. Watée tamong lam meuseujid, teungku-teungku laén ka tamong, geubeudôh Abu Kuta Krueng geutamong gobnyan. Pluek geutamong Abu lam meuseujid. Kira-kira soe tayue dong keu imum? Ci Teungku Seumike siat. Ék mungken teungku-teungku nyang glah 8 glah 9 dong keu imum? Abu Kuta tamong. Meunyo nyang ka glah habéh glah payah geutré u likot. Pasti Abu Kuta tayue dong keu puta imum nyan. Nyan di antara ureuëng gét-gét nyang leubeh gét, nyang leubeh saleh tayue dong keu imum. Nyan meunyoe ureuëng gét meunan kirém lé Allah. Meunyoe tanyoe gét mandum geukirém ureuëng gét lé Allah. Tabeudôh tanyoe inoe di ujong blang tajak u laôt. Taék bot pukat langga. Padum asoe bot pukat langga padum droe teuh? 40 lôt. Lôt. 40 droe taék lam pukat langga. Nyoe contoh. Bék teuka ilham awaknyan ka itiek kée-kée lam ie. Tabeudôh 40 taék u laôt. Sigoe minggu hana taseumayang i laôt. Watée sigoe minggu hana seumayang, kheun sidroe ureuëng keubeutulan eungkot hana roh. Hana meukeungkot bu hana meuteumeung. Kheun sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, ka sigoe minggu geutanyoe hana roh eungkot taseumayang pih tan. Yak taseumayang yak. Yak teuk." Pakat-pakat ngon yak, "Hai, yak, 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 taseumayang, yak, seumayang, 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 seumayang. Tui, tui seumayang, tui seumayang mandum, taseumayang, ha, roh eungkot." Watée ka lheueh tueng ie seumayang mandum, ku mandum ka lheueh tueng ie seumayang ban 40. Ék mungken tatelepon Abu Kuta Krueng tayue dong keu imum ideh. Tatelepon Abi Faisal inoe, "Abi, neulangkah keunoe u laôt ya, nyoe hana meusoe imum." Ék mungken? Hana mungken. Meunyoe meunan ka keuh soe tayue dong keu imum, ci neuseumike ju siat. Tulak-tulak ju. Kadang ka hai. Soe sidroe kée luweue hana paih. Kadang ka ikée Fatihah hanjeuet ku. Kadang ka hai. Nyan meunyoe tayue dong pawang, takheun bak pawang, "Pawang, neudong droeneuh ku keuh." Itô lé pawang, kutrom keu lam ie kaya eu ma ku. Ngon tapak kawoe keudeh u darat. Ureuëng aja kah. Nyan tayue dong jih keu peumimpin, tanyoe lakée trom. Rupanya teududoe meumeutulak-tulak, kadang ju hai, kadang ju hai, kadang ju hai. Alah hai kadang ju. Nyoe ka habéh watée-watée kadang ju. Tulak ju plak lewat ukeue sidroe. Ban lewat geuh nyan pih hanjeuet tré lé awaknyan keu nyang atô sab. Meugeudong teuh geuh nyan keu imum. Nyan imum nyan geuh nyan keu imum, meunyoe taeu syarat-syarat jeuet keu imum, meuteupèh that. Syarat ureuëng jeuet keu imum beukari. Beukari nyan arti kari beuroh bacaan. Saboh huruf hana roh, hanjeuet keu imum ureuëng. Aci teungku kalon lam kitab. Saboh huruf hana roh. Keu na lagée ureuëng hanjeuet kheun R keu na. Ah, meusti ra lagée ra. Ah, R, R. Ya, ghairil maghdu, ghairil. Ah, ghairil. Padahai ghairil meusti kan. Rupanya hanjeuet nyan bandua ghen teubaca. Nyan hanjeuet nyan. Seulama na ureuëng laén nyang jeuet, nyan payah trai u likot. Syarat jeuet keu imum. Meunyoe jeuet keu imum lam gampông, cit brat lom hék. Pakon? Nyang peurtama syarat beukari. Meusi teukeudi na dua droe ureuëng di ujong blang bandua kari. Bandua carông baca, nyan soe tapiléh? Geuyue piléh nyang lagak su. Na ureuëng hana kari nyan, su hana lagak. Yue piléh nyang lagak su. Teukeudi bandua lagak su. Paki? Geuyue piléh nyang leubeh paséh bacaan. Bandua paséh, paki? Nyoe teukeudi na lagée-lagée nyan laju. Bandua paséh, geuyue kalon teuh nyang leubeh mangat watée geubaca. Bandua mangat, meunyoe rak seugi nyan mandum ka béreh saban awaknyan dua, paki? Geuyue kalon teuh nyang leubeh saléh, ureuëng nyang saléh jeuet keu imum. Bandua saléh. Nyoe surah teukeudi na lagée nyan. Bandua saléh, geuyue kalon aneuëk ureuëng saléh geuyue dong keu imum. Dak basa geutanyoe aneuëk Abu Tu ideh geujak, gobnyan duek keu imum. Hai Teungku, bandua ayah geusaléh-saléh, nyoe haba teukeudi lom. Bandua saléh, geuyue kalon teuh nyang ganteng. Beuganteng jeuet keu imum. Aci neukalon imum-imum Masjidil Haram. Ya, peue kheun Sudais ikheun? Syekh Sudais. Ureuëng mugab, muka bulat, janggot meubrewok, teukeunong bajée teugeudong. Boh, umat ta ureuëng mantong galak. Mak, tanyoe gampông na syarat lagée nyan. Meunyan jan teuh nyang jeuet keu imum lakée meuáh. Payah taceungklot likot soe imum. Pakon? Keutat miyueb imum. Meusi bandua ganteng. Nah, kalau bandua ganteng, geuyue kalon teuh nyang leubeh rapi sôk pakaian. Bandua rapi nunggu. Ka paloe mandum na. Geuyue kalon trok bak nyang teurakhir, soe nyang leubeh lagak peurumoh. Peuduek keu imum. Imum nyang lagak peurumoh. Nyang ureuëng hana pre-pre jak rumoh Teungku Imum. Siat, Teungku Imum. Assalamualaikum, Teungku Imum. Waalaikumsalam. Peubuet keunoe, peupah Fatihah, Teungku Imum. Baroe ka lheueh goe, hana gét paih lom. Rupanya peurumoh Teungku Imum lagak. Nyan brat syarat untuk jeuet keu, ka ileueng tika lom. Ka han lé luwa, ya. Ka leueng jeuet lé. Nyoe teungoh ceurita laôt, tanyoe galawa. Nyang hana lé keunan keunoe ju. Ureueng inong, ureueng inong. Kadang seumpit that nan. Nyang likot jih, jeuet droe nyan droeneuh. Jeuet. Ka keubak droe nyan ju. Ka nyoe hai, tatanyong pih salah. Ka. Nan deungoe mantong. Rupanya i laôt tanyoe hana meusoe imum, tulak-tulak teuh kadang kah, kadang kah, kadang kah. Bak tulak-tulak lewat ukeue. Meunan lewat ukeue ka keuh meugeudang laju, Allahu Akbar. Baca ju Fatihah ala kadar ju meunan. Habéh Fatihah, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Tolong likot. Amin. Menurut hasil imum tulak-tulak. Meunyoe meunan ci pemimpin uroe nyoe nyang taneuk piléh lé geutanyoe keu hasil tulak-tulak. Nyo kan? Ka ék ju na kée likot. Nyang hana péng peugah ju ék ju kah bèk yo keu, kamoe na i likot, kamoe siap i likot, i likot. Siap plueng teuh hana meu'oh tong. Nyang ikeue meuramak. Nyang na péng geukheun péng bak kèe ka ék ju. Ikèe hana ijazah, urusan ijazah bak kèe 13 ôn iteubiet. Pokok jih ka ék ju. Meutayue ék teuh ureueng nyan. Tena tulésan meutuléh ibu, ituléh ibu, ipeugah angka 2, padahai bacaan ibu-ibu, teuh geubaca ibu dua. Bapak dua. Anak dua ujong. Awak tamong KB rupanya. Pakon tapiléh peumimpin, ata tulak-tulak. Pakon geukirém peumimpin meunan Tuhan, tanyoe lagèe nyoe. Han tatueng adak teukeudi na ureueng carông han tatueng. Tusôb jameun na tingat neugeuék keu bupati awai. Ai tueng lé ureueng. Baroesa geuék lom keu wakil, geucok pulang lé Tuhan. Geukheun lé Allah Taala, jameun ka lheueh kujok han katueng. Kucok pulang geuti. Nyang keujeuet nyoe yo teukeue lagèe nyan, asai ureueng malém-malém ék keunan geucok ju pulang lé Tuhan. Bèk, bèk. Awak Aceh ka jeuet lagèe nyan. Mudah-mudahan teumeunak tapi keudroe-droe keunan ju. Lagèe ceurita bunoe dong imum. Imum i laôt. Teududoe lé Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ban geukalon ka ibeudôh kawan. Geutôi Teungku Imum, "Hai, ka lét ma keu katiak pukat laju ka ibeudôh." Soe awai teumeunak? Teungku Imum. Itoe lé ureueng likot makmum. Neuminah droe Teungku Imum, bèk kutrom droe-droe neukeudeh lam tuasan. Nyan, rupanya awak likot pih teumeunak cit. Aku sabe-sabe teumeunak nyan ju. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe talakèe bak Allah. Ya Allah, meunyoe kamoe hana gèt ureueng Aceh, neubi beugèt, ya Allah. Dan neukirém kamoe peumimpin nyang gèt. Amin ya rabbal, kaji awak. Teuma malam nyoe karena taperingati Maulud, tapeugah keu Maulud bacut. Ya kan? Pakon geutanyoe tapeugèt khanduri Maulud? Nya. Pakon tapeugèt khanduri Maulud? Dalam donya nyoe mulai phon jeuet donya sampai kiamat, na uroe siuroe nyang paleng gèt. Peue uroe nyang paleng gèt? Nyang keuh uroe lahé Nabi. Nyan uroe paleng gèt lam donya nyoe. Keu soe gèt uroe nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad nyang gèt kon uroe nyan. Untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gèt adalah Isra dan Mi'raj. Pakon? Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Jadi kalon Allah nyan nikmat nyang hana lé lawan. Hana lé di ateueh nyan nikmat. Nyan keuh nikmat keu Nabi tanyoe luar biasa, udép geumantong meuteumeung kalon Allah. Meunyoe meunan keu Nabi geutanyoe uroe nyang paleng istimewa Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng istimewa nyang keuh lahé Nabi. Seubab meunyoe hana lahé Nabi, Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue lôn peugèt, kheun Allah. Meunyoe meunan gara-gara na Nabi Muhammad geupeugèt geutanyoe lé Allah. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt adalah uroe lahé Nabi keu geutanyoe. Nyang keudua Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe Lailatul Qadar. Nyang keupeuet Nisfu Sya'ban. Nyang keulimong Asyura. Nyang uroe nyang paleng gèt, teumasok di antaranya nyang teurakhir, uroe paleng gèt, uroe Jumaat. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi lom, taulang-ulang, nyoe ci deungoe nyoe bahasa malam nyoe meuulang-ulang. Ngak carông teuh bacut. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena bak uroe lahé Nabi ubena keubaikan meusapat keunan mandum. Ubena keubaikan lam donya nyoe akan le that-that keubaikan meusapat bak lahé Nabi. Keubaikan nyang rayeuk-rayeuk. Aci takalon teuk. Bak lahé Nabi, meusi na ureuëng tanyong, meunoe tanyong, "Teungku, na peurintah ayat dalam Quran geuyue khanduri mulod?" Meusi nyan itanyong lé ureuëng bak lôn, lôn jaweueb hana. Man meunyoe lam Quran hana geuyue Nabi Muhammad, na hadis nyang geuyue lé Nabi ka khanduri mulod keu lôn, na geuyue Nabi? Hana. Lam Quran hana geuyue, lam hadis hana geuyue. Iseuôt lé ureuëng meunyoe hana geuyue teungku keupeue sit tapeubuet? Nya, jinoe meusi nyan itanyong bak lôn meunoe lôn jaweueb. Mai lôn kon jeuet tanyong cit bak jih, peue jih tanyong leubeh bak lôn. Ilôn pih kutanyong bak jih, ikah ka tanyong bunoe na lam Quran geuyue khanduri mulod? Hana, kan? Hana. Jinoe lôn tanyong bak kah, na geutham khanduri mulod lam Quran cit ka kheun saboh ayat. Nabi na geuyue khanduri mulod, tabalek tanyong, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod cit kheun. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Tapeubuet laju. Man meunyoe hana geuyue teungku, keupeue tapeubuet? Hai geutham pih tan. Ijih meunoe cara hafai ngat mangat carông, tanyoe beu ôk sagai gunci. Ci neueu lôn peuhafai kan, neukheun inoe sirat, neukheun lam até pih jeuet. Ubena buet Nabi mandum gét. Lôn ulang sigoe teuk, ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé Nabi. Nah, inan kunci sagai. Ubena buet Nabi mandum gét, tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé na. Meunyoe meunan cukôp le buet gét nyang hana geupeubuet Nabi. Toh contoh teungku nyang hana geupeubuet lé Nabi buet gét. Hai. Peugét pesantren, Nabi Muhammad na pesantren? Na. Man peugét pesantren nyan gét peue han? Gét. Malém ureuëng ubena. Ituri Nabi gara-gara na pesantren, ituri Tuhan. Tapi Nabi Muhammad hana pesantren. Nyoe meulasah. Nabi Muhammad na geupeugét meulasah? Lam kawan nyoe na nyang jak u Arab ka? Na tom neueu meulasah di Arab? Neutunyok bak lôn keuneuk jak sigoe teuk beutrok. Meunyoe meunan Nabi Muhammad hana geupeugét meulasah, peugét meulasah buet gét. Nabi geujak u haji, watée geujak u haji Nabi ngon unta, tanyoe tajak ngon kapai. Hana geupeubuet lé Nabi jak ngon kapai. Beulagée Nabi peubuet beujak ngon unta. Hai tamubuet hana unta. Mai tanyoe Aceh hana unta kiban cara tajak u haji, teuka troh panggilan haji, ka keumita lé moe pijuet saboh. Ha, jak rara takengon keunan. Bék neukoh keudeh uneuen, rot keudeh u Nagan Raya. Meunyoe meunan le that buet gét nyang hana geupeubuet lé Nabi, tapi nyan na kebaikan. Ka, cit taeu teuh. Nyoe ata nyang tapeubuet nyoe kan cit taeu na lam Quran. Nyang ubé nyang ka tapeubuet lé ureuëng Aceh nyoe ka geupeugét khanduri mulod na lam Quran, na lam hadis Nabi cit takalon. Ureuëng ujong blang watée mulod bék peugah singoh mulod. Malam nyoe uroe nyoe ka geujak bloe eungkot, geubloe udeueng, geubloe sikaméng, geubloe macam-macam dum. Tatagun mandum lheueh tatagun, tapasoe lam rubeng, tapasoe lam dalong, tapasoe lam talam layan, tabeudôh, tacok, taba u meulasah. Ka nyan kan? Nyan ata nyang taba u meulasah nyan, makanan nyang ka lheueh tatagun nyan tajok keu gob, nyan peue ta geuboh nan? Peue ta geuboh nan? Meusi teukeudi kon mulod. Meusi kon khanduri mulod, tacok makanan, tatagun, tabeulôh, tajok u rumoh gob, peue ta geuboh nan? Seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lam Quran. Ah, cit taeu teuk phon that. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Phon that laju lam Quran. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, ureuëng nyang meuiman patéh keu barang ghaib, geupeugah Tuhan. Tanyoe nyang meuiman patéh keu barang nyang hana deuh. Allah Taala deuh? Hana patéh. Syeuruga deuh? Hana patéh. Nuraka hana deuh patéh. Azeub kubu teungku han deuh, tapi patéh. Malaikat hana deuh patéh. Meunyoe meunan nyan barang ghaib, ata hana deuh patéh. Tanyong lé ureuëng ujong blang sidroe aneuk muda, "Teungku, Iblih ka hana deuh cit, Teungku? Hantu kan hana deuh cit, na wajéb tameuiman?" Aci jaweueb teuh. Hantu ngon Iblih hana deuh. Geupeugah Tuhan, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi." Ureuëng meuiman nyan geupatéh keupada barang nyang hana deuh. Hantu ngon Iblih hana deuh. Na wajéb tapatéh? Nyan meunyoe hana tu'oh jaweueb, kujak kali ukeue sigoe ukeue lom teuk baru kubi jawaban. Geutanyong lé ureuëng, keu Iblih na wajéb patéh? Wajéb. Keu hantu na wajéb patéh? Wajéb. Man tapatéh keu hantu Teungku? Tapatéh keu na jih, bék tapatéh keu jih. Nyoe jawaban Abu Keumala jameun. Nyoe kon peubloe-peubloe nan Abu Keumala. Lôn na lôn jak u Medan, nyang keumeunan geupeugah lé Abu Keumala jameun watée bak rumoh gobnyan. Jadi sampoe nyan peurtanyaan lôn seubeunarnya bak Abu Keumala. Lôn tanyong bak Abu, "Keu Iblih Abu, na wajéb tameuiman?" Wajéb. Wajéb tameuiman? Wajéb. Meuiman nyan patéh, artinya tapatéh na jih, bék tapatéh keu jih. Bék tajih peugah tapatéh nyoe. Ha, nyoe akan troh bala ukeue, bék tuwoe ka si keubeue jagat. Tapeugah bak Iblih, "Kée keu kah kupatéh na, tapi bék kapeungét kée." Ka, bék ôk sagai kode kan? Ha. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Tanda ureuëng meuiman peudong seumayang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Peue nyang ka lheueh kamoe bi keu jih kheun Tuhan. Mimma razaqna, apa yang telah kami rizkikan. Razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Nyan tanda ureuëng meuiman. Entée ka lheueh nyang geubi Tuhan geuyue meuseudeukah. Rupanya meuseudeukah nyan barang nyang ka lheueh geubi. Itanyoe le ureuëng geumeuseudeukah barang nyang galom. Nya kan? Neu lagée kampanye kon barang nyang galom sabe peugah. Akan ukeue tabangon pabrik nyoe beuraya-raya pabrik tabangon. Karena uroe nyoe breueh Thailand tapajoh, akan tapeugét pabrik lagée Thailand. Rupanya teududoe brek keulileng lôn lam gampông. Hai nyoe contoh. Sampai brek-brek nyan karab payah takirém u Thailand. Ya kan? Hai nyoe contoh. Meunyoe meunan tanyoe peugah ata ukeue, ata nyang kana ci. Peue ata nyang kana. Meuseudeukah lagée nyan. Teugeujak ureuëng neubi seudeukah beu, geuseuôt lé ureuëng bak neuheun, "Oh, meunyoe panen kali ukeue neujak beuh." Meunyoe panen, na dua uroe tempo ateueng-ateueng iba lé. Ukeue insya Allah, sabe ukeue. Sebenarnya watée jok seudeukah, i Tuhan ka geupeurunoe, "Mimma razaqna," peue nyang ka lheueh kamoe bi. Nyang beutôi nunggu kan, meunoe teutrok ureuëng lakée seudeukah. Nyoe kan beurangkasoe tanyoe sebenarnya nyang beutôi meunan. Ban trok sidroe ureuëng, "Assalamualaikum." Bak ijak bak pintoe rumoh. "Waalaikumsalam." Neubi seudeukah wane. Nyan bék kalon u luwa. Balek keu dang bak pintoe u dalam. Peue na i dalam mimma razaqna nyang ka lheueh geubi Tuhan. Eu ata lam rumoh. Teungku, péng uroe nyoe hana, Teungku. Nyang na TV dua boh lôn bloe neutueng saboh. Atau paleng kureueng tajok ie abéh ôk, tasaddaqu walau bisyurbati ma'in. Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh teugok ie. Hai Teungku, hana sapeue na, tapi bék neuteubiet ilée, lôn jak cawoe ie mamèh dua neuk jeuet. Ya, meunan beutôi. Geuseuôt ban lôn jieb ie bak keudè, hana sapeue na lé, Teungku, bantai neutueng. Hana keupeue lôn bantai, sabab hana peureulée. Ogét Teungku, ka keuh nyan barô tapeugah, lakée meu'ah meunyoe ka hana tueng lé. Nyan meunan mimma razaqna. Meunyoe meunan ka, peue nyang ka lheueh kamoe bi jok keu seudeukah. Meunyoe meunan peue nyang tapeulaku lam buleuen Maulud tacok tajok keu seudeukah, na dalam Al-Qur'an, na peurintah dua. Alheuh nyan geupeugah lé Nabi bunoe, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in," meuseudeukah walau seuteugok ie. Na peurintah, itanyoe peue seuteugok ie, ciri-ciri ataba meulasah. Nya kan? Peue-peue nyang na tangkot u meulasah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Ureuëng nyang na iéleumé geuyue meuseudeukah ngon iéleumé, meuseudeukah nyang paleng gét ngon iéleumé. Maka ureuëng seumeubeuet bak dayah, aneuëk-aneuëk miet nyoe seumeubeuet bak dayah, tiep malam imeuseudeukah. Walaupun na bahasa geutanyoe takheun sabe-sabe, "I Teungku gadôh peugah meuseudeukah," gobnyan hantom geumeuseudeukah. Nyan haba geutanyoe. Padahai meuseudeukah nyang paleng gét deungon iéleumé. Sebab ka na ceurita meunoe, na padum droe boh golongan manusia meukarat-karat keuneuk tamong lam syeuruga. Meumeudawa teuh bak pintoe ka meutarek-tarek ija krong, meunyoe basa geutanyoe, meutarek-tarek ija, lôn ilée, lôn ilée, lôn ilée. Neukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, bak pintoe syeuruga na ureuëng keumeupake keuneuk tamong. Kajak pareksa lé puta nyan." Beudôh malaikat geujak geujak tanyong, "Pakon ilée droeneuh awai that meukarat tamong syeuruga droeneuh?" Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Ilôn hai malaikat, maté syahid." Ureuëng maté syahid. "Ilôn kupeubloe nyawöng ku, kujok nyawöng ku keu agama. Maté ku itimbak lé kafé. Maka uroe nyoe lôn Allah Taala geupeugah syahid nyoe cukôp raya pahala. Maka lôn meukarat keuneuk tamong syeuruga." Geutanyong sidroe teuk lé malaikat, "Droeneuh pakon meukarat tamong syeuruga?" Geuseuôt, "Hai malaikat, lôn ureuëng kaya." "Man peue jeuet droeneuh meukarat tamong syeuruga?" "Aci tanyong sigoe bak ureuëng syahid nyan, beudé jih nyan pane. Aneuëk beudé soe bloe. Aleuh nyan kira keu keuluwarga jih, peurumoh-peurumoh aneuëk-aneuëk jih ka lôn tanggong." "Oh, meunyoe meunan hai malaikat, lôn ilée tamong syeuruga." Geutanyong sidroe teuk lé malaikat, "Droeneuh peue meukarat that tamong syeuruga?" Geuseuôt lé ureuëng malém, "Hai, lôn tukang peugah pahala syahid nyang keu jih item muprang. Lôn peugah bak jih na syeuruga ukeue nyang keu jih item muprang. Meuhami teupeue ata. Aleuh nyan ureuëng kaya nyoe geumeuseudeukah, geutem meuseudeukah, gara-gara lôn geupeugah pahala seudeukah. Adak meuhai gobnyan pih kriet putôh bina bulée." Rupanya hasil keuputusan, geucok keuputusan, geukheun lé malaikat, "Wahai ureuëng syahid, wahai ureuëng na harta, leubeh utama ureuëng nyang peurunoe gata bandua nyoe. Gara-gara gobnyan peurunoe gata, gata tem syahid, gara-gara gobnyan peurunoe gata, tatem meuseudeukah, meunyoe meunan nyang leubeh utama tamong syeuruga ureuëng malém." Meunyoe meunan ureuëng malém lé tamong syeuruga. Tapi ureuëng malém gét akai. Geuseuôt lé ureuëng malém, "Wahai malaikat, adak pih lôn ilée awai, bék lôn ilée, bah tamong ureuëng kaya ilée phon." Pakon? Seubab gara-gara gobnyan kamoe beuet bak dayah Sanyo, ie kulah gobnyan bayeue. Bola listrik dak meuhan hanjeuet kamoe beuet, gobnyan pasang. Balée gobnyan peugét. Adak malam kamoe seumeubeuet espresso gobnyan tanggong. Bah tamong ureuëng kaya ilée. Nyoe seudeukah lôn. Maka nyang peurtama tamong syeuruga ureuëng kaya, barô geutamong ureuëng syahid lumbôi. Nyoe bék teuingat keu lumbôi-lumbôi ata lawét nyoe. Bék teuka nyoe lumbôi lhée tapiléh keu lôn hana, ya kan? Ya, ureuëng syahid lumbôi lhée, ya, barô tamong syeuruga. Meunyoe meunan geukheun lé Nabi nyang na iéleumé, "Falyatasaddaq bi ilmihi," meuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi," nyang na harta geuyue meuseudeukah ngon, "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Nyang na teunaga, na teunaga, na pikeran ngon nyan neumeuseudeukah. Nyan peunteng. Droeneuh lam gampông, droeneuh gasien, tapi teunaga, akai, utak droeneuh ipakè lé gob, jenius. Neubi ide keu ureuëng, "Hai aneuk muda, nyoe tapeugét kali nyoe, nyoe pulan, pulan, pulan." Ide, ya, ya. Nyan seudeukah jih. Walaupun droeneuh hana neujok péng. Ha, meunan. Jadi, jih hana mandum bekerja sama, tapi sama-sama bekerja untuk kebersamaan, walau tidak sama. Bék lé na muphom nyang ka meucowok-cowok sang, ya. Ijih tanyoe meunoe lam gampông. Lagée ureuëng meu'en bola, na taneu ureuëng meu'en bola droeneuh mi? Na ureueng meu'en bola, na nyang dong gon. Nyang dong bak gon nyang jaga bola nyan putai kheun kiper, kiper, ikeue kiper na stoper. Na geulandang kanan, na geulandang kiri, di teungoh na peunyerang, saling berbagi. Di kiper jok bak stoper, stoper geulandang kanan, geulandang kanan, geulandang kiri, di teungoh cok peunyerang, tung, blum, ilôp. Watèe ilôp nyan, keu soe meunang? Meunang nyan ata, ya, ni teuh meunang ka ata bersama. Itée gob, baroesa soe meunang Ujong Blang lawan awak Lipah Rayeuk. Meunang Ujong Blang. Hana peugah, soe meunang, Imae tukang peulôp. Peulôp ureueng ka soe jeuet. Peulôp jeuet ureueng ka soe. Penting kemenangan hasil sama. Ya, nyang beutôi. Over keunoe, over keudeh. Beutatem over, bèk tagoreng sidroe teuh. Ahli nyan tanyoe ureueng peulôp beutingat keu ureueng, ubu ureueng batok droeneuh. Ureueng bagi, ubu beutingat keu ureueng batok. Ipeugah lé ureueng Cristiano Ronaldo carông meu'en bola. Neupatéh droeneuh? Neupatéh? Ka nunggu. Ka lheueh lôn kalon-kalon sabe bak HP malam sira lôn éh lam moto sira lôn woe lôn kalon Cristiano Ronaldo meu'en bola, plup, ipeulôp macam-macam cara, plum, ipok ngon ulèe, plup, ilôp. Rupanya kon jih cara. Kon, meunyoe neupeugah Cristiano Ronaldo carông, droeneuh bangai. Ronaldo hana carông jih. Aci neuundang Ronaldo keunoe Ujong Blang tapakat lawan ngon tanyoe ureueng Ujong Blang, tanyoe 11 droe tameu'en. Jih sidroe, ék meunang jih? Ék meunang? Han. Rupanya kan watèe sipak bola, tum, sipak dari binéh dia, tum, sipak. Keunoe u teungoh. Iteumeung lé Cristiano Ronaldo, tum, ipok ngon ulèe, plup, ilôp bola. Nyan soe carông? Ureueng bagi carông. Aci ureueng bagi nyan kan watèe troh keunan bola, ui, u likot bagi putai peulôp lé Cristiano Ronaldo. Atau isipak keudeh u langèt, inonton keudroe. Tum, ibagi, paih bak ulèe jih, kum, iplôp, plup, ilôp. Ya, beutingat keu ureueng bagi. Itanyoe nyang keu nyan nyang tuwoe teutabé. Ureueng bagi, tantang hebat, cék-cék ureueng nyoe peulan. Punggong, ureueng bagi hebat. Nyang meusi ukeue nyan bèk tajok-jok, bèk tatop-top awaknyan, ék meunang. Tapi awaknyan tuwoe keu geutanyoe ureueng bagi. Watèe na tuwoe bagi lom, nyang na nyan cukôp sakét. Tak tahu awak. Tuwoe keu ureueng bagi dan tuwoe ibagi. Ya, inan. Keujok ukeue bèk tapeumeunang lé jih. Bèk tabagi lé keu jih. Meunyoe tuwoe keu geutanyoe, nyang keujeuet beutingat. Hai, meusi kan plum ipeulôp, puang, ureueng bagi. Na ureueng seubeunarnya dalam permainan bola, bèk lé molot peubola malam. Ureueng meu'en bola nyan 11 droe. Bèk lé taceurita bola-bola keudroe malam. Meunyoe keu dakwah inoe cit empat tukang dakwah bi Faisal, empat rumoh geuh. Ka, ingat nyan pih tiep malam meureumpok ngon lôn ka. Tayue dakwah bak geuh nyang malam singoh tayue na buet geuh. Ka, ka. Tapeugah cerita-cerita bola, beutôi malam. Adak tapeugah cerita molot, i komen macam-macam cit bak TikTok. Geulet ku, ka, ka tapeugah meunoe ju. Tapeugah gèt pih salah bak awaknyan, tapeugah salah, ka, ka tapeugah salah ju lé. Ka ci deungoe lé. Ha kan? Ureueng meu'en bola 11 droe. Ka. Na awak bagi, na awak peulôp. Nyang carông lam kawan nyan soe? Ci neupeugah, ci peugah lé. Soe nyang paleng carông? Ha? Ha, neu lheueh nonton bola nan tu. Meusi bunoe lagèe na Cristiano Ronaldo, tum, bibagi paih bak ulèe Cristiano Ronaldo, tum, ipok plup, ilôp. Nyan nyang carông soe nyang beutôi? Ci peugah. Awak bagi. Salah. Soe lom? Awak peulôp. Kon cit. Nyang paleng carông, nyang tuwoe geutanyoe, le that geutanyoe tuwoe. Nyang paleng hebat lam kawan permainan nyan, kiper. Kiper. Jih gon ubé raya, sidroe idong. Iyup ateueh ijaga, wie uneuen igrôp jih. Ipeutheun lé jih habéh-habésan 11 droe blah rot déh peumaén, mandum keunoe ipeulôp. Iji kan sidroe jaga gol. Adak meudeh kan jikheun bak ngon 11 ranoe, hai, keunoe beuramé ka jaga gol. Na, tajaga sidroe teuh, cukôp ramé ipeulôp keunoe mandum. Ya kan? Yub ateueh isipak ipeungeut kée ibagi keudeh kujaga keudeh, ka jaga keunoe ju inoe dang mandum. Meusi kiper nyan iminah, iminah ju kiper bèk iduek inan. Watèe imeu'en blah rot déh icok bantai, keudroe kiper. Tum lé sipak keunoe blum lé lôp. Meunang awak-awak nyang kana nyang meunoe ka ni. Meunyoe meunan beutingat keu kiper. Dalam permainan udeb tanyoe lam donya, soe kiper? Bunoe ka lôn peugah, na penyerang, nyang ureueng keuneuk ék caleg nyan, na ureueng bagi. Nyang kiper soe? Nyang ka hana meusoe kiper. Alamat tinggai gon soe malam nyoe. Soe kiper? Ulama. Nyoe kheueh ulama nyoe kiper. Pakon? Gobnyan wie uneuen geujaga. Bèk itamong aliran sesat u Aceh. Bèk itamong aliran nyang kon-kon. Gobnyan tukang peutheun. Itanyoe tapeutheun nanggroe. Gobnyan geupeutheun agama. Meunyoe itamong aliran, itamong ata-ata hana göt lam agama, reuloh cit beunanggroe hebat that. Reuloh. Syariat Islam han beurlaku. Meunyoe meunan ulama wie uneuen geujaga. Yub ateueh geujaga lé ulama. Donya, pat tiep malam geuleueng jaroe bak Tuhan, "Ya Allah, neupadfa' 'annal bala, ya Allah, neupeujaoh bala, ya Allah, neubi peumimpin nyang göt." Nyang göt nyan jaga gon. Meusi ulama nyoe geubeudôh lagèe kiper bunoe geucok bantai geuéh keudroe kaya lét ma keu mandum. Meusi. Ho tajak lé. Meunyoe meunan beutingat keu kiper. Watèe meuteumeung piala, jok keu kiper. Watèe ka maju, jok keu teungku. Nan deungoe, watèe ka hék pulang bak ulama. Itanyoe kan phon bak ulama, watèe dudoe tinggai ulama inan. Jaga ju gon droeneuh, kamoe hana meu'en lé peugah. Meunyoe meunan ho ka trok ceurita lé. Ka na meuholom. Tho tingat, na ka ceurita bunoe. Meunyoe tingat mantong, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Pajak ditanggung pemenang 2 juta. Teungoh teupeugah bunoe dalam buleuen Maulud na meuseudeukah, keu nyan kan? Nyan inan phon bunoe. Meunyoe meunan ci neukalon keubaikan. As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Gara-gara takhanduri Maulud, hana tateupeue bala geupinah Tuhan. Enteuk tapeugah keuleubehan teuh. Meunyoe meunan nyang peurtama na meuseudeukah lam buleuen Maulud. Nyang keudua, óh lheueh tatagun bunoe ceurita taba u meulasah, ka tajok keu seudeukah, keu soe tajok? Teuh tabi bu nyang keu meulasah, i meulasah taba keu soe tabi? Na tom peureunah neukalon lheueh geutumpôk lam meulasah geukheun, ho anggota dewan tamong u dalam, peujabat-peujabat, bapak bupati tamong u dalam, aneuk yatim jak woe mandum lé. Na? Hana. Meunyoe meunan keu soe cit tabi? Keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Maka ureueng-ureueng gasien seunang geutanyoe Maulud. Itanyoe peulom meusigoe teuh khanduri Maulud. Di ujong blang bak 12 Rabiul Awal. Di ujong blang, ujong neuheun pih 12. Ujong gampông di ulèe jalan pih 12. Keunan blah rot 12 di ureueng gasien ukuran geuwoe inoe di ujong blang ka saboh plastik raya ka geulhat bak seutang itangen geugisa keunan blah rot nan. Inan pih saboh plastik tu igisa blah rot deh ideh pih lom geuthat na. Ukuran seutang itangen payah lah laén sikrek teuk beutôi. Geupuwoe rumoh geusak lam kulkas. Peunoh lam kulkas. Alhamdulillah, meulhèe uroe na peue pajoh boh iték masen ka jeuet keu éh inan. Teuh geupajoh boh iték masen, iték masen rasa dingin. Ka Adak meujeuet kan? Dak meunapat tapeugah, dak meunapat tapeudeuh ho Pak Geuchik kan? Nyang paih sigoe-goe meunoe Pak Geuchik. Meusti saboh keucamatan, nyoe saboh keucamatan, nyoe keucamatan peue dak Jeumpa kan? Oh, Kuala. Saboh keucamatan Kuala, tapeugah bak camat. Peugah bak camat, Untuk mulod ukeue, tanyoe padum boh gampông lam saboh keucamatan Jeumpa. Na gampông Teungku meu 20, 30 boh gampông meusti. 30 boh, meusti contoh. 30 boh gampông Teungku. Meusti 30 boh gampông. Bèk meusigoe tapeugöt mulod, tapeugöt jih siuroe sapat. Meusti 12 inoe di Ujong Blang, 13 keudeh, 14. Tapeumurata ju meunan. Man kan sibuleuen ju peunoh nyan 30 boh gampông, sibuleuen ju mulod. Di ureueng geujak keunoe, ureueng gasien hinoe geujak, uroe nyoe singoh, singoh geutanyong ideh hinoe gampông jih, 12 singoh pat lom, ideh, oh ma, ureueng gasien payah peugöt kalender, ge kamoe dakwah. Gét kalender jadwal, jadwal. Nyoe uroe nyoe, uroe nyoe. Oh, ma, nyan awak tarek RBT Teungku, hana tarek lé RBT. Tinggai telepon ngon. Singoh pat. Singoh pat, lusa pat. Ka sép ngon nyan. Nyan bot, meunyoe tajak jak u laôt, si tanyoe gasien model bot-bot inan, kalau ku tanyoe bebe inan bot, tinggai tarek bot-bot, laju teubak siren, bah inan lé meusibuleuen. Ah, peue takarak talang ié hana teuntèe, atai darat, nampak ka teuntèe aju, ban tabeusiap. Ban taeu kan, ya, bawai. Ah, daripada tajak laboh ideh, meuneng. Ah, mangat talaboh darat ju. Ya kan? Meuhi pura-pura tan dakwah malam. Biet-biet hai, pane pura-pura droeneuh. Ah, nyoe ide lôn keumeung peugah. Ka meunan ju peugah. Jadi kan, meunyoe na sibuleuen kan 30 boh gampông dak nyan. Tiep malam, tiep malam, tiep malam ju, tiep uroe ju, tiep uroe ju na mulod. Ureueng gasien ka seunang. Ya. Meunyoe meunan, taceurita bak nyoe, taba makanan, tajok keu aneuk yatim, tabi keu fakir, na geuyue lam Quran. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Geukheun Tuhan, na ka tusoe peundusta agama. Peundusta agama nyan, fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Hai tem peureumeun aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin. Meunyoe meunan tanyoe lam buleuen Maulud, cit tabi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Masya Allah. Meunyoe meunan neueu lom. Kok rayeuk pahala lam Maulud ngon ka meusapat lom. Ha, ni. Nyang bak peugah lé ureueng bunoe nyang hanjeuet Maulud ka, mandum na lam Quran. Alèh nyan tabeudôh tahôi aneuk miet dayah tayue meudike. Tayue meudike. Meusti lagèe tanyoe aneuk miet tanyoe kan kheun-kheun lagu sagai kan? Aneuk meudike kan? Ha, nyang keu contoh tahôi aneuk miet dayah tayue meudike. Di Aceh Selatan, neukheun sini lah bak HP, bak HP neu, bak HP. Di Aceh Selatan, tayue meudike kan, meusaboh gampông meudike. Aneuk muda ngon ureueng tuha meusaboh gampông laju meudike. Lheueh meudike, ipajoh khauri, masya Allah, galak that-that Teungku. Di daerah geutanyoe Teungku kon meunan. Beudôh jak hôi aneuk miet dayah, beudôh meudike, poh 9 ijak aneuk miet dayah. I meudike ju awaknyan sampoe poh 12. Poh 12 trok tanyoe gampông pajoh, seumeuseuet gob, i keumukuk tanyoe. I gob aneuk miet ka i seumeuseuet, ka meulayeue beungoh ka putôh amak-amak bak i seumeuseuet. Trok tanyoe keumukuk sagai. Lampah ka ngon leuhop tageulawa. Meutameuseulaweuet han meuteumé. Ban jak ju keunan duek-duek piep-piep rokok lom agak boh makanan beudôh cok bungkôh jak woe keu nyan bak tanyoe kan. Hai kon inoe maksud jih bak tanyoe nyan di daerah geutanyoe. Beda ngon daerah gob. Lagèe Maulud di Pidie, na neueu di Pidie. Di Pidie tapeugöt Maulud, ureueng i luwa gampông iwoe, i Medan iwoe gampông. Peutelepon-telepon, pajan tawoe, Maulud, Maulud, tanyoe tanggai puléh Maulud, Maulud, beuh. Ha, ikah kawoe Maulud, Maulud. Nyan ban persiapan Maulud. I luwa gampông, iwoe gampông Maulud. I tanyoe daerah geutanyoe, nyang ka na i gampông geujak laén teuh Maulud. Alasan macam, "Ngon meunjak bak droe pane, na ikah sibok kujak keudeh." Nyan ban, i gob laén 3 buleuen ka ipeugöt persiapan. Maka tabeuhôi, tahôi aneuk miet, tayue meudike. Bak meudike nyan na seulaweuet. Meuseulaweuet nyan saboh ibadah nyang luar biasa meuseulaweuet. Hana saboh ibadah nyang Allah teugeuyue bak manusia, Allah geupeubuet. Tapi tok saboh nyang na geuyue lé Allah, gobnyan geupeubuet. Allah Taala geuyue tanyoe geuyue seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah Taala geuyue tanyoe puasa. Allah Taala na geupuasa? Allah Taala geuyue jak haji bak tanyoe. Allah Taala na geujak haji? Hana. Geuyue boh jakeuet bak tanyoe, hana geuboh jakeuet Tuhan. Tapi saboh Teungku, teugeuyue bak tanyoe Allah geupeubuet, nyan keuh meuseulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Sesungguhnya Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Awai Allah meuseulaweuet. "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng meuiman kheun Tuhan, "sallu 'alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Muhammad, dub Allah geumeuseulaweuet. Nyang keujeuet ureuëng hana meuseulaweuet nyan leubeh sombong nyan daripada Allah Taala. Sombong nyan, bahkan Allah sendiri geumeuseulaweuet. Maka geukheun, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Al-jannatu wa na'imuha. Syurga dan nikmat syurga geuseudia lé Allah keu ureuëng nyang tem meuseulaweuet keu na. Ya, maka bak buleuen Maulud na meuseulaweuet. Dan hana saboh ibadah ria nyang geutueng lé Tuhan keucuali seulaweuet. Nyang gawat lom. Ibadah meunyoe ria han geutueng lé Tuhan, nan tu'oh ria mi. Ria nyan lam até duek. Ria meurasa bangga lam até, ria ngon amalan. Contoh, meusti sidroe ureuëng geuseumayang. Ban geuteukeubi, "Allahu Akbar," teuingat geuh lam até, "Su lôn kok lagak." Laén pane paih. Takat, "Bismillahirrahmanirrahim." Teuingat lam até, mantap Fatihah lôn nyoe irama Sudais uba dari Madinah Munawwarah, dari Mekah ini. Nyang meurasa bangga, nyan ibadah nyan han geutueng doa. Han geutueng. Tapi bak meuseulaweuet geutueng. Nyang aneh. Nyang keujeuet bak meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Jeuet tapeugah-peugah irama kon-kon ju asai beuroh bak takheun. Peunteng beuroh sagai. Meunyoe hana roh, han jeuet cit. Ya kan? Teuma tanyoe ureuëng nyang kheun pih taeu cit, meusti tayue meuseulaweuet gob. Ha, taeu cit. Meunyoe jameun uroe jih, nyoe di ujong blang nyoe jameun awai that uroe jih. Yoh galom watée nyan galom teuingat droeneuh dan galom teuingat lôn, na teuingat na. Awai kan? Teugeupeugot, geupeugöt dakwah, meusti geutanyoe dakwah. Nyan nyang meudike, nyang meuseulaweuet jameun, Pak Geuchik ju. Pak Geuchik ék ngon Teungku Imum, nyoe na Teungku Bileue, ék Teungku Bileue. Nyan cit imum cit ék. Ha, meuseulaweuet geubeudôh geutamong geuék geuhnyan ju keunoe ateueh panggong, geukheun bak tanyoe, "Beudôh mandum nak tameuseulaweuet." Nyoe contoh bék nak beudôh. Awai. "Beudôh mandum tameuseulaweuet," kheun Teungku Imum cit. Meuseulaweuet meunoe jameun. Jameun irama pane pageue canggih-canggih that. "Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika." Aneuk nyan urup roh ju. Mandum ju. "Alaika, ya Habibu, salamun alaika." Roh watée kheun. Geuyue kheun bak tanyoe, kheun nyoe, "Ya Nabi, salam." Nyan ureuëng dong di ateueh meureumpok pahala, ureuëng dong di miyueb meureumpok paha. Uroe nyoe na kan? Tabeudôh taeu aneuk miet nyoe. Teutrok keunoe ikheun bak tanyoe. Beudôh mandum tameuseulaweuet. Takat iji, iji ka 6 buleuen meurunoe. Irama jih, itanyoe nyoe malam nyoe barô tadeungoe. Salatullah, salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah. Iyue kheun bak geutanyoe. Han putôh urat pruet. Ijih ka 6 buleuen jilatihan. Itanyoe nyoe barô phon. Tamubuet, putôh urat pruet teuh. Han ék tamubuet, ka keu dang teuh, dang cit taneuk ikot lagée jih, han ék. Ikamoe agam nyang na rukok bak jaroe, pih rukok salah dah. Ék na pahala. Hana. Nyang keujeuet dak tameuseulaweuet beurôh. Ijih seubeuna jih irama nyan hana peunteng that, cuma keu seuni mantong. Ya kan? Itanyoe tuha, tamubuet lagée awaknyan. Sira taduek ju, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Peue neupeugah nè, "Ku meuseulaweuet Teungku." Irama gura that hanjeuet kusapeue Teungku, "Allahumma shalli ala Muhammad." Ka jeuet nyan, ka jeuet nyan. Teuma Cuma meunyoe jeuet keu irama, tatamah laju. Atau tanyoe lagèe jameun ju meusti kan. Lagèe tanyoe ureueng inong keunan, tanyoe irama jameun, irama. Indung-indung kepala lindung, hujan di Udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik ulèe lam jumpung. Meusi, meusi. Tapakèk keu irama seulaweuet, jeuet pakon jeuet man. Sira tayôn aneuk i rumoh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, wa sahbihi ajma'ina. Ah, meurumpok bala. Ureueng agam hai irama nyan, nyan irama Minang that, Teungku. Taba irama tanyoe, irama jameun. Tanyoe nyang tuha-tuha keunan irama droe teuh jameun. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Peugah keu seulaweuet, jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Baqin bila, bila, bila zawali. Allahu zul, zul jalali. Allahu zul, zul jalali. Ha, ka mangat, eh? Irama kamoe tuha jameun nyan. Ikah nyang muda-muda, irama lawét nyoe ju. Nyang bèk keu abai irama gara-gara sebotol minuman. Ha, na teutu'oh keu na. Enteuk ka sallallahu wasallam. Hai Teungku, kheun aneuk muda, i kamoe hawa meulagu India, jeuet, Teungku, pakon jeuet, man. Man kiban, Teungku, ka kheun ju keudroe. Pat tatu'oh nyang irama awak nyan. Ilôn kan meunyoe lagu India nyan ka jameun ka hék, kuhafai. Hana jeuet ku, nyang jeuet kutok saboh. Ata jameun that nyan, keunan aneuk muda nyang hi lôn bacut. Mithun, Mithun Chakraborty. Lagu awai nyan, lagu India jameun keunan. Sawan ka mahina, faban ka rishor, diara rejo mirdel mede seben mana shibor. Nan teupeue makna? Oh, kapalo. Sawan ka mahina, nyoe basa tanyoe kawen sama Cina. Faban ka rishor, mandi pagi pakai rinso. Ai ngon Cina tameukawen ka ngon rinso payah tamanoe. Bukai lé. Meusi irama nyan tapakèk seulaweuet, pakon jeuet man asai tatu'oh. Sallu kamalo hu ala nabi Muhammadin khairil bashari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Pakèk irama jeuet. Asai beurôh. Bèk sampai na ya bak peutimang irama hana roh bacaan nyan hana meurumpok pahala. Keunan lagèe seulaweuet lawét nyoe. Na tom neudeungoe-deungoe seulaweuet lawét nyoe, ci deungoe beugöt ai. Nyoe seulaweuet nyoe, nyoe hana, nyoe meunyoe lagèe nyoe cara baca, hana meurumpok pahala. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, na ureueng baca meunan kan? Hana meurumpok pahala. Nyan salah. Nan teupat salah. Ci deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyang ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang salah. Alai. Padahai meutuléh ain, lam, ya, ha. Alaihi wasallam. Ijih ente baca, sallallahu alaihi wasallam. Alai kheun, kon alaihi, gadôh hi. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Seulaweuet hana hi nyang keu nyan. Hana hi seulaweuet. Hi nyan damir, damir gisa u likot. Cit nyang bak aneuk miet dayah. Hi nyan nya basa tanyoe. Alaihi, di atasnya, nya soe, nya Muhammad, waw likot. Wasallam, dan seujahteura. Ya, bak ureueng beuet nahu, ya. Meunyoe meunan salah, ya. Ya, meunyoe meunan bèk sampai hék tameuseulaweuet hana meurumpok paha. Silakan boh irama ju macam-macam bak seulaweuet jeuet, tapi meunyoe lam seumayang han jeuet. Nyan nyang gura lom. Lam seumayang han jeuet peutamong irama. Iji irama lagèe droe ju, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teutrok bak seulaweuet, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Han jeuet boh irama. Bèk enteuk ka lam seumayang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Nyan hana meujalan seumayang. Ka? Ho ka trok cerita? Hana meuho dong. Udah, dakwah di ujong blang. Nyoe dub noe ureueng hana teuingat keu peue nyang tapeugah. Teungoh tapeugah bunoe dalam buleuen Maulud tahôi ureueng meudike na meuseula, nyang keujeuet ubena keubaikan na lam Maulud. Peue lom ku. Gara-gara tapeugöt Maulud na silaturahmi. Silaturahmi pih geuyue. Peue rahmi nyan? Rahim, rahim nyan sifeuet Tuhan. Ureueng nyang peuputôh syedara geupeuputôh ngon rahmat Tuhan. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Meunyoe meunan ci neueu gara-gara na Maulud kan? Tapeugöt Maulud di ujong blang, ureueng weue jangka geujak keunoe. Nya kan? Na tom peureunah watèe Maulud tipèk pamflet, ureueng weue jangka meusidroe bèk di jumoh keunoe. Kamoe Maulud, nyoe contoh kan? Na tom meunan di ujong blang? Hana, malah geupeugah undangan lé Pak Geuchik lawét nyoe ka na WA kirém bak grup, geuchik-geuchik laén neuba ureueng meu-20 droe inan. Idéh neuba meu-20. Meunyoe inan na, awak kantô camat neujak padum droe, neueu silaturahmi troh keunoe ka meutamah syedara. Alèh nyan na geujak ureueng malém lam kawan nyan, meuteumong mumat jaroe ngon ureueng malém. "Man safahal ulama ka safahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama, kheun Nabi, ka mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, kana ma'i fil jannah, jih sapat ngon lôn lam syuru. Ha, nyang keujak teutrok ureueng malém, meurupah-rupah jaroe ureueng malém, nyang keu nyan. Ureueng geujak rupah jaroe ureueng malém geuteumeung mumat jaroe keunan, sabab geupeugah lé Nabi, soe nyang mumat jaroe ngon ulama, al ulama'u warasatul anbiya, ulama nyan waréh Nabi. Mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon Nabi. Ulama, si lagèe Abu Blang Bladeh, almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Kuta Krueng, jak teugom jaroe Abu mandum tiak com, ya kan? Ha, bèk sampai droeneuh teuka treun ka rungkôm-rungkôm jaroe lôn, bosoh kupeudua. Ilôn kon ulama, ilôn umuda. Hai meunurot umuda, ka umuda tajép. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka neueu. "Julusu sa'atin indal ulama ahabbu ilayya min ibadati alfi sanah." Duek saboh watèe ngon ulama, tameuduek-duek tatanyong ngon ulama, tateumong peugah haba ngon ulama, nyan leubeh geucinta lé Nabi daripada taibadat, na nyang peugah 1000 thon, na nyang peugah 70 thon dan sebagainya. Meunyoe meunan rayeuk that hikmah Maulud. Alèh nyan peue lom? Nyan, meunyoe tapeugah simalam beungoh habéh nyan, le that keubaikan lam buleuen Maulud. Peue lom Teungku, nyan na santunan aneuk ya, lagèe bunoe. Nyan kan, ho Pak Geuchik lakèe meu'ah, kon hana tahargai, ya kan, makna lôn peugah ubeuet sumbangan droeneuh kon. Nyang seudeukah geutajok bunoe keu amplop sagai tajok. Ya kan? Man ban tajok amplop nyan padum taboh di dalam. Taboh péng 100. Meusti 100 sidroe, karena na 10 droe, 15 droe, 100 ribèe. Man 100 ribèe tajok péng uroe nyoe, ci neueu péng 100 ribèe bak geuchik. Tabeudôh tateubiet malam nyoe, taduek bak keudè espresso. Kau binoe glah, ubé glah, iboh ie meureuboh lam ceuntra. Ya kan? Jameun cit keu ie meureuboh binang glah. Waga taprét-prét. Ilôn na ipakat-pakat lé gob roh jih. Lôn jép jép. Udah lôn tarek-tarek, peue jih hana teubiet lé. Lôn pike peue ka kreueh dalam, lôn buka tutôp, ka soh. Waga prét sagai. Ban tanyong padum, 15 ribèe. 15 ribèe, mi eu waga prét, waga crét-crét, 15 ribèe, espresso. Inoe di ujong blang, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Na peue tajép meulasah. Tinggai lom inan. Soe nyang jép kupi empat, hana karo keudeh lam kulah tu. Nah, ni. Meunyoe meunan ban tajok péng uroe nyoe péng 100 ribèe, peue makna? Aneuk miet, aneuk yatim nyan, aneuk yatim nyan saban lagèe hawa aneuk tanyoe. Itamong bak 35 nyan hai Pak Geuchik, ilakèe silop saboh. Bajèe saboh, iluweue saboh, 35 habéh péng. Kali ukeue, di inoe di ujong blang, bèk lé meunan tapeugöt. Hai kon hanjeuet lagèe nyan. Tapeugöt beuleubeh hebat lom. Bila peureulèe kaméng ju tajok saboh-saboh sapo. Tajok kaméng dara ju saboh-saboh. Hawa ineuk pajoh isi. Hana péng ipeubloe. Ipeubloe pih han, isi pih han, Teungku. Ipeulara. Peulara. Manök. Hai saboh kaméng dara, kiban cara manök, hana peue, kaméng dara ju tajok, enteuk jeuet seulingkuh ngon kaméng teutangga. Alah, meukaméng seulingkuh peue masalah, asai bèk po kaméng. Di ujong blang nyoe na kaka 300 boh. Na kan? 300 boh kaka. Adak jeuet bèk sampai kan mulod nyoe tapeugöt santunan aneuk yatim. Mulod ukeue sigoe teuk, sang-sang ka sithon sigoe pajoh bu aneuk yatim. Tapeugöt cara Pak Geuchik. Nyoe ide Pak Geuchik kan? Ide nyoe berbagi ide lagèe abah bunoe lagèe cerita nyang na pikiran, tapi pikiran meunyoe cocok enteuk tapeugöt. Meusti tapeugöt kan saboh rumoh tapeukeunong tiep-tiep uroe. Tiep-tiep uroe ju tapeukeunong Pak Geuchik untuk aneuk yatim. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Ha, ék kupi lôn." Bèk le 2000 rupiah siuroe. 2000 peue péng? Ya kan? Meuka aneuk geutanyoe tajok ijak sikula 2000 itong mi. Ha, tayue jak peusapat ju bak ureueng teuk. Na ureueng peusapat sidroe bila peureulèe ureueng nyan tabi persen, tabi rat laén meusti kan. Peusapat ju 2000 saboh rumoh, 10 boh rumoh, 20.000, 100 boh rumoh, 200.000. Man meunyoe 300 boh rumoh, 600.000 siuroe teubiet péng. 600. 10 uroe. Sini kira. Sibuleuen, ka na péng meusijuta 800. Nyan tapeugah, na péng tiep buleuen. Hai siuroe 2000, 10 boh rumoh 20.000, 100 boh rumoh 200.000. Teuma meunyoe na 300 boh kan 600.000 sitiep uroe, tiep uroe 600.000 ka na keu aneuk yatim. Ya kan? 600.000, 600.000 siuroe. Meukalon kok jai péng. Tajok ju keu aneuk yatim, tiep uroe. Tabagi aneuk yatim, tabagi aneuk yatim. Kah hana tajok siuroe sigoe, lhèe uroe sigoe, tajok lé keu aneuk yatim. Kok jai péng. 2000 nyan hana yum péng 2000, pane péng. Meunyoe tajok keu aneuk tanyoe nyan sijak sikula, neujok teuh péng, aneuk miet jak sikula SMP, neujok péng pat 2000, igulong lam idong ma iculok. Neujak droeneuh ma, kèe droeneuh phang meunyoe péng neujak. Nya kan? Cocok bak geuchik kan? Meunyoe nyan, nyang penting na akai, di leumah akai. Nyang meunyoe meunan cara tapeugah dumpeue até. Entah ta-eu nyoe remeh péng 2000 rupiah, tapi watèe tapeusapat kok jai. Ya, tajok keu aneuk yatim, jok keu aneuk yatim, ya insya Allah. Bila peureulèe ukeue keu aneuk yatim mantong tasantuni, mah-mah tasantuni. Bila peureulèe habéh lagèe tanyoe bantu aneuk yatim, aneuk yatim bèk tabi treun lé. Tatanyong bak aneuk yatim, tanyong lé Pak Geuchik, "Ikah mak keu ta? Na geujak mak?" "Na." "Muda mantong mak." Hai maksud jih bèk sampai hai geujak ukeue nyang meunan cerita. Aneuk ka laén lom muphom. "Ikah aneuk lôn boi padum?" "Lôn boi sa." Na kak lom, na abang, hana. Oh, berarti jitok saboh aneuk barô, ka muda that ma. Tayue jak ju ukeue. Jak keunoe, ma-ma yatim nyoe nyang ka lheueh kamoe bi santunan, jak ukeue, geujak mai, dong baréh. Geutanyong lé Pak Geuchik, peue ta kamoe bi bantuan keu droeneuh? Teugleng nafah ma. Hai Pak Geuchik, kamoe PKH ka na Pak Geuchik. Boh manok, minyeuk, Indomie, tiep ka lheueh na geuh jak jok-jok tiep-tiep buleuen. Geutôi Pak Geuchik, nyang gohlom na neupeugah. Seuôt lé ma aneuk yatim, nyang gohlom na Pak Geuchik geulantoe yah. Geutôi lé Pak Geuchik, ho aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet. Hai nyoe paleng kureueng contoh kan. Artinya meunoe, droeneuh peue ta usaha. Ilôn Pak Geuchik, na lôn croh-croh pisang goreng. Ah, meunyoe meunan ka lheueh na keudè droeneuh gohlom. Oh, tapeugah rangkang-rangkang bak neumeukat. Peugah rangkang na minet pati. Croh-croh pisang goreng keudroe. Tapeugah nyoe bèk tutôp-tutôp droeneuh. Bèk peugah teumpat bersembunyi. Teuidu ureueng beuglah-glah nan deungoe. Nah, neujaga watèe neucroh pisang goreng nan deungoe. Nyoe pat beulangong kamoe bi bantuan. Minyeuk kamoe bi bantuan, pisang kamoe bi bantuan. Tupông-tupông neucroh pisang. Tapi neujaga watèe seumayang. Mugreb poh 6 bèk na lé droeneuh bak binéh pasi nan deungoe. Nah, meunyoe na droeneuh poh 6 mantong mugreb inoe, meusigoe ngon beulangong geuintak u laôt. Idéh Thailand neutreun keu droeneuh. Droeneuh peue jeuet, ilôn jeuet kuceumeucok Pak Geuchik, tamita meusen jahit, tabi meusen jahit. Ya, meunan contoh. Ha, droeneuh peue ta jeuet neupeubuet, ilôn pulen Pak Geuchik, nyoe lawét nyoe teungoh lôn peugah-peugah bungong Pak Geuchik. Oh, peue ta na kamoe bantuan pot. Ha, meunan lah tabi. Nya, tatanyong meunurot keubutuhan ureueng. Meunyoe meunan nyan, neukalon na lam buleuen Maulud. Aleuh nyan kan, ya, buleuen nyoe mantong ceurita Maulud bunoe kan. Tapeugöt acara nyan lam buleuen Maulud. Aleuh nyan bila peureulèe, bèk tapeugöt dakwah ilèe. Bèk peugöt dakwah, bèk abéh Maulud dakwah ju. Kon han jeuet dakwah, bèk salah, enteuk ka salah deungoe lom. Enteuk ka ipeugah bak Abi Faisal. Engkau ayat peugah han jeuet peugöt dakwah lé. Beudôh Abi Faisal geuteunak akée lom tu. Ha, tamubuet hék karu sabe padahai informasi salah. Ka. Bèk tapeugöt dakwah ilèe, tapeugöt laén ilèe maksud lôn. Taseulingi lagèe 17 Agustus kan. 17 Agustus, sab di 17 Agustus kan na peugöt tanding bola ilèe lom. 3 minggu lom inan lam gampông. Oh, mau sibok keudeh. Teungoh seumayang asa, teungoh ipeugöt pengumuman, teungoh main bola awaknyan. Lomba teuh 17 Agustus nyoe macam lomba. Na lomba 17 Agustus, lomba tarék tambang. Tarék tambang. Itanyoe lélé ngon tarék-tarék tambang, tambang nyoe cok gob. Itanyoe peue ta nyang hana. Minyeuk. Minyeuk na tanyoe, trok bak solar na tanyoe. Minyeuk solar. Lôn mi kan that nyoe ka leupah mugreb trok keunoe, geutelepon lé Bang Dar, Bang Dar ta u Jangka, empat gaya lé likot. Telepon lé sabe-sabe, lôn ba moto lôn karat dari Banda Aceh, that nyoe lôn woe rak Krueng Raya, rak binéh laôt lôn koh, nak bagah trok. Nyan daerah Krueng Raya kan mi, tangki minyeuk ubé raya, solar, tiep uroe, tiep malam ipeuteubiet solar. Tapi nyang aneh tanyoe di Aceh, tabloe solar pakai barcode. Watèe hana barcode, han ibi. Itanyong ho barcode, hana barcode, nggak boleh, Pak. Han jeuet hana barcode, minyeuk droe teuh han jeuet tabloe. Tabloe kon talakèe, tabloe han ibi. Ilôn dak meuleu péng, kupeugah teubiet kakah galon-galon kèe bloe. Alah hana péng ku. Hai meutujih èt saboh galon, insya Allah na péng. Memang galon Aqua tok. Neueu tanyoe, tanyoe dumpeue na di Aceh. Meuh na tanyoe. Nyoe kali nyoe lôn kalon viral bak tanyoe, ipeudada apa kan? Lepak ipeugah, bak viral ngon meuh dah. Iteumeung meuh lam krueng. Teuh iteupeue lé polisi, jak lé polisi, teuh dudoe itarek lé polisi laén, itarek lé taloe nyan. Ha, nggak boleh, ini milik negara, macam tu. Sebab teuh iteumeung bak tanyoe lam lampôh tanyoe, iteumeung meuh milik negara, iteumeung minyeuk milik negara, daerah Langsa keudeh, Alue Dua teungoh iteumeung daerah, peue kheun daerah kamoe Alue Canang. Iteumeung minyeuk ureueng nyang ka beureutoh nyan, dudoe itarek lé polisi laén, nggak boleh, ini milik negara. Iteumeung meuh milik negara, iteumeung peue-peue nyang iteumeung, iteumeung teumaga milik negara. Bah iteumeung ganja lam lampôh tanyoe ka milik tanyoe nyan, ita beuke. Teumeung ganja 15 hektar, itu milik kamu. Ada apa itu milik negara. Ha, ka? Ha, jadi memang peraturan lagèe nyan bak nanggroe tanyoe. Bumi dan udara milik negara, bumi dan udara milik negara. Banjir milik, cok ju tanyoe tang kana lé. Buka. Nyan na ipeuék bak TikTok. Ikomen keu lé awak nyang kheun-kheun. Aci deungoe lom. Itanyoe dumpeue leungkap. Maka tanyoe teungoh geuadeueb lé Allah. Lagèe lôn tuan peugah bunoe, tanyoe hana meuiman keupada Allah. Igob Brunei Darussalam bunoe lôn peugah, bék ôk nanggroe, bék ôk minyeuk, udeb makmu, lala laôt ipeugah rumoh. Itanyoe nyang dup kaya minyeuk sampoe tajak antri minyeuk macam dum peugah. Dumpeue lagèe nyan, pabrik gas na itanyoe, pabrik gas. Tapi teuta ureueng lalée tijik-tijik tabong gas teuka taloe jalan. Mupake ngon gas. Pabrik semen na itanyoe. Tapi semen gob pake. Ipat di Lhoknga pabrik semen ubé raya. Alèh nyan corong jih u laôt keudeh ipeugöt. Ipreh lé kapai deh. Rupanya lheueh jiolah semen ikirém ju keudeh. Ipeuék lam kapai, iba ju keudeh ho laén. Itanyoe di Aceh pake semen gob. Lôn woe rak nan tanyoe keurak Krueng Raya nyan, lôn kalon lak binéh laôt nyan na pabrik semen lom. Ituléh Padang, semen Padang. Di Aceh Krueng Raya, semen Padang itu. Ngak rek keu gob. Gas bak tanyoe, icok gas iba rot laôt, keudeh u Pangkalan Susu iba, ipusoh ideh, ipasoe lam tabong, ikirém lam keunoe. Dari Pangkalan Susu lewat gampông lôn, lewat perbatasan Aceh Tamieng BO, iho Sumatera Utara, ipikisa lam bak gas, gas tanyoe lam tabong, hai tu'oh culok lé awak tanyoe, keu cukôp kurang. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang ka upat, ipeugah lé ureueng nyan, "Teungku teungoh geumupat, peue geumupat ngon mata ulèe ku hai buta hai." Lôn jak dakwah u Pangkalan Susu. Malam ipeuék bot. Lingkeue laôt dari Pangkalan Susu payah lingkeue krueng. Lôn kalon teuk kapai nyan hi jak sampéng. Ipeugah lé ureueng bak bot nyan, "Itu gas, nyan gas Teungku dari Aceh ipeutamong keunoe. Keunan ipeutreun, ipasoe lam tabong baru ikirém keunoe." Nyan ban lé kalon. Weueh até. Maka hadirin yang berbahagia, dumpeue tambang na tanyoe, tapi tanyoe lalée ngon tarek tambang. Ureueng inong tarek tambang 17 Agustus. Brum lé putôh taloe, bam lé rubah, meujungkat lé aki u langèt. Tuboh geubebe lé speaker raya. Nyang na geusok i luweue lé jing, alhamdulillah. Man rata ureueng mat HP tu. Peuék bak TikTok. Nyang hana i luweue lé jing tem meusilak rok-rok u langèt, maka guha tujoh tu. Han tapeugah, hai tatheun. Teuh tapeugah, peugah brok that babah geutanyoe. Nyang babah jih lé göt. Ka? Bèk peugöt lomba nyan. Lomba nyang ka na teuh taeu reuloh tu. Lomba makan keurupuk. Bak meusikula. Aneuk miet-aneuk miet SD peugöt lé guru lomba makan keurupuk. Cok keurupuk boh taloe lhat, pajoh tu. Aneuk miet pajoh. Kon lagèe kaméng pajoh ôn geurundong. Jaroe u likot pajoh keurupuk meutangah u langèt. Hana adab. Padahai adab cara makan, pajoh beugöt, yue duek beugöt, yue rhah jaroe, kheun bismillah. Keu meunan adab nyan kan? Tapi bak rumoh sikula nyan ipeugöt. Meunyoe guru nyan geupeugöt, makan phon that guru hana adab. Nyoe ho guru ka. Bèk lé, bèk guru, lagèe-lagèe nyan ukeue. Peugöt lomba beugöt. Nyang habéh gura tanyoe 17 Agustus trok bak lomba puplueng peurumoh na. Nyang ka na, ya. Lomba puplueng peurumoh, cok tingku peurumoh puplueng. Boka meunyoe geuba plueng nyan peurumoh droe, meunyoe peurumoh gob. Bang geu lagak bacut, hana geupeugisa lé. Mai lakoe pak keuneuk lapor. Bagi lapor bak panitia, "Panitia, itu istri saya sudah dibawa lari." "Nggak apa-apa, Pak. Ini memang lomba, Pak." Na lomba lôn kalon bak TV nyoe, teuh lôn peugah nyoe sang-sang memang nyoe, Ngku. Cit nyoe lomba meunoe kan, astagfirullahalazim lomba. Han tajeuet peugah. Cok balon, peuduek bak pruet keunan meunoe. Agam saboh, inong saboh blah radeh. Dudoe meugoyang-goyang teuk nyan balon nyan bèk rhot. Boh meunyoe teukeudi beureutoh balon nyan jeuet balon laén bagi. Balon nyan angén di dalam, nyoe balon laén ureueng di dalam bagi. Nyang kon-kon lomba, lomba manjat pinang. Ék pineung. Cok bak pineung koh ujong, anyéh, beuhaloh, boh gumok, boh seulendé, lhat hadiah ya teuh. Ureueng ék tikang gampông. Teuga ék na nyang rhot lôn kalon bak HP peuleumah, na nyang rhot maté rhot. Rhot ateueh ngon ibuam, rhot dari ateueh ideh puam lheueh jaroe, meuninggai. Patah aki. Akhé nyan watèe ék nyan ladôm teuga ék nyan watèe jak cok hadiah kan ka hanjeuet mungken sidroe taék. Teuga ék nyan dudoe rupanya geugilha bahô ngon. Beudôh ureueng laén gilha bahô jih, ék ureueng laén lom gilha lom, bloh ka meunan cara ék kan? Ah, meunan. Nyang gura watèe ék nyan na ureueng geuék hana geusôk bajèe. Teubaik gobnyan bèk jih keunong bajèe geuh nyang geumok dum. Geusôk teuh iluweue, iluweue meu'en bola. Man ureueng nonton ka cukôp ramé, igok kamera mandum. Man watèe geuék ureueng sidroe teuk pat geumumat, ka geumumat bak gobnyan. Rupanya watèe meusireuek ureueng di miyueb hana pat mumat, sira meutarek nyan bak iluweue gobnyan ju geutarek. Brah geutarek iluweue ngon, man ka sut iluweue ngon lam kawan ramé. Bak pineung jih, bak pineung ajaib. Hai peue han ajaib droeneuh, pucôk ka ikoh boh iteubiet tikhan ba. Aci neupakèk ulèe neubé ôk, gèt lomba nyan. Nyang keujeuet di ujong blang bèk na lé ata nyan. Bèk na lé nyan. Nyang untuk kali ukeue ka jeuet nyan, 17 Agustus, 17 Agustus mantong. Nyang lomba nyan bèk na ju. Hai Teungku kiban cit, oh tapeugah lomba droe teuh nyan, maka lôn peugah bunoe lam buleuen Maulud, itanyoe geulantoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, itanyoe bak tapeurayeuk u 17 Agustus hari kemerdekaan. Tapi nyang peumeurdeka nanggroe, nyang peumeurdeka geutanyoe dunia dan akhirat itulah Nabi Muhammad. Ah, nyan bak Maulud Nabi tapeugét lomba. Puta lomba tapeugét, tapeugét lomba azan. Lomba azan tapeugét. Taeu aneuk miet muda-muda teuk, tayue azan. Taeu nyang gét azan, tabi hadiah Honda tu. Honda raya nyang keunan, Honda putih keu nyang model ateueh taék, tacrup ateueh tangki keunan. Tareubah bak jalan baru crup ngon Honda ateueh aspal. Honda nyan ju, ah. Jok Honda nyan saboh. Bila peureulèe meunyoe taeu jilagak su, tagaji ju jih. Ikah kamoe bi gaji 3 juta. 3 juta kamoe bi gaji, tugaih kah mugreb azan di meuseujid. Jadi jih ju lagak su. Hayya 'alas shalah. Jih ju tayue azan. 3 juta sibuleuen. Taeu nyang kureueng gét bacut, kureueng gét bacut azan. Insya jih tayue azan. Sabab insya ka hana lé soe deungoe, ka kureueng ureueng deungoe, ka lalée bak TV ureueng. Hayya 'alas shalah. Insya. Taeu nyang reuloh that di lam kawan, ah, jih suboh. Jok péng meuseureutoh mantong jih sibuleuen. Kah azan ju suboh. Peue nyang ikeue-ikeue ngeurôi nan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Man soe deungoe man. Paleng-paleng deungoe Teungku Imum. Teungku Imum deungoe geutui seumayang nyan, keu gobnyan deungoe. Geumeusu Teungku Imum bak kulah, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Itu oleh jih jimik bak jaroe, ka tuwoe ku. Itanyong bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geutôi Teungku Imum, "Kam bèk lé." Ijih mik bak jaroe hana peuleuh-peuleuh. "Kam nyoe kheun lom, kukheun lom Teungku Imum." "Bèk lé, bèk lé, ka meudawa bak mik." Oh nyoe ka tuwoe ku. Alah ureueng teungeut dum pane tadeungoe man. Aci neueu gob ya Arab. Keuna uroe nyan ureueng tho ureueng Meulaboh reh. Awak Meulaboh, awak Aceh geuikot lomba azan. Keuna ipeugah ya Arab tiga. Ah, juara dua sang meureumpok. Ibi hadiah 3,7 miliar. Sigoe azan, iklik awak Arab, imo awak Arab ideungoe geuh nyan azan. Ijok ju péng 3,7 miliar, teuguwoe keunoe ikoh pajak. 3,7 miliar sigoe azan. Nyan meunyoe di ujong blang 300 boh reuloh meuseujid han teumeung péng di na. Nyan, igob ipeugah, peugöt lomba azan. Ahli nyan peue lom tapeugöt lomba, Teungku, tapeugöt lomba tahfidz Quran. Hafai Quran, nyang peunteng dah. Uroe nyoe cit neukalon dubna peunteng Quran. Ureuëng galak geuneuk duek keu peumimpin, Quran hana jeuet. Quran hana jeuet. Man meunyoe gobnyan han jeuet Quran, ék cinta geuh keu ureuëng nyang beuet Quran, ha? Hana galak. Di Aceh Jaya, Aceh Jaya. Na teumpat Aceh Jaya? Lamno. Daerah Calang, woe keudeh meunyoe taék bak Geurutée, lewat Geurutée keudeh, nyan Calang, Aceh Jaya, Lamno. Awai Teungku, awai uroe jih, na lôn jak dakwah keunan na meupadum goe bak ilikot keudè Teunom, ilikot keudè Teunom, inoe ka meuseujid na lapangan ilikot. Dua, na meudua goe lôn dakwah nyang hinan bak teumpat nyan. Nyan bupati awai, bupati jih awai Teungku. Hayeue that. Nyan ubena ureuëng nyang na di Calang di daerah Aceh Jaya nyan listrik pre. Pre listrik. Hana bayeue listrik. Lôn pajoh bu bak warong sidroe, lôn pajoh bu bak warong. Geuceurita lé ureuëng warong nyan. Ilôn Teungku hantom lôn eu rekening listrik. Ilôn na ngon lôn inan, ureuëng beuet di blang blah deh. Teungku Wandi nan, Teungku Agus Wandi nan. Geubeuet blang blah deh, ureuëng-ureuëng Teunom hinan geubeuet. Nyan, gobnyan ceurita, geuceurita lom bak lôn. Kamoe di Aceh Jaya nyoe hana bayeue listrik. Lôn peugah ureuëng kaya paki, geutanyong lom, dubna kaya gobnyan. Lôn peugah na moto, padum boh moto itu. Masya Allah. Keucuali barô bayeue listrik kamoe inoe Teungku peugawée. Nya, peugawée bayeue. Tapi masyarakat pre listrik. Alèh nyan teutroh bak buleuen masyarakat jak cok péng. Aneuk miet sikula jak cok péng mulai SD, SMP sampai troh bak kuliah, jak cok péng bak kantô bupati. Tiep-tiep buleuen ibi péng. Troh bak kaum duafa jak cok péng. Awak beuet, ureuëng beuet na program watée nyan bupati nyan dua boh periode geuduek bupati nyan. Nan ka tuwoe lôn. Dua boh periode geuduek bupati nyan. Ubena ureuëng beuet nyan na program malem dagang ikheun di Lamno Aceh Jaya. Program malem dagang. Artinya ureuëng meudagang sampai malem meunyoe kata tengok hai ureuëng malem kan geujak meudagang tinggai bak dayah. Nyan ibi bantuan dumpeue Teungku trok bak kanot, kompor, breueh dumpeue ibi. Nyang aneuk miet jak-jak woe lam gampông itangen ibi. Padahai lôn kalon hasil daerah Lamno nyan hana hasil daerah jih, hana. Puta hasil daerah jih, puta nyang ka hebat that Lamno nyan teudaeu. Hai kon hana hebat Lamno, sabab ipeutroh lé awaknyan ka ipreh kée lé Lamno deuk. Maksud lôn hasil alam jih teudaeu hana awaknyan teudaeu cit paya-paya, tapi bisa meunan keuhidupan awaknyan. Leubeh hebat penghasilan daerah lôn meunyoe taeu penghasilan daerah. Daerah lôn minyeuk na Teungku di rantô, rantô nyan na minyeuk kamoe. Minyeuk na, sawét na, uteuen na kamoe, laôt na, dumpeue na. Tapi pakon han ék peugöt lagée nyan, pakon awak Lamno ék peugöt. Nyan nyang aneh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet han mungken eu ka ureuëng-ureuëng beuet ibi bantuan. Maka meunyoe ureuëng beuet cinta keu ureuëng beuet. Nyang keujeuet tanyoe tapeugah tahfidz Quran ukeue, beujeuet beuet. Itanyoe kan, lôn tuan nyang pat lôn watée di Matang Geulumpang Dua, daerah Matang Geulumpang Dua, lôn dakwah uroe nyan, ilikot keudè keunan, gampông ka tuwoe lôn. Na kuakét sidroe, geuceurita lé kuakét nyan bak lôn, bak lôn geuceurita. Hai Teungku, watée caleg-caleg awai uroe nyan keunan, watée ék nyang DPR uroe nyan. Na caleg Teungku kan, gobnyan peugah meunyoe sulét-sulét gobnyan. Watée geutes Quran, Alif Lam Mim. Ibaca lé caleg nyan, alama, alama ibaca. Ma meunyoe Yasin keu Yasa ibaca. Itanyoe uroe nyoe ka keuh meutabandeng deuh, siap tapeuduek siap ureuëng baca Quran. Tho leubeh, runoe leubeh hanco, gét jih. Di ureuëng nyoe nyang ka nyan ka baca Quran, nyang gét nyan pih leubeh hanco lom cit daripada gob. Meunyoe baca Quran uroe nyoe ci neukalon, aneuk miet di Jawa, talong ngon tanyoe Aceh. Uroe jih takheun keu Jawa macam-macam. Uroe nyoe ci neukalon bak TV mi teuh buleuen puasa nyoe mi kan. Aneuk miet Jawa, Na nyang batai buta, Teungku, buta, jihafai Quran. Ilôn nyang hai kupike na aneuk miet idiot. Idiot, Teungku, idiot jihafai Quran. Aneuk miet idiot keunan. Aneuk miet hana meu'oh saoh nyan, jihafai Quran. Man jih nyang hana meu'oh saoh jibaca, leubeh ancô tanyoe ngon jih. Itanyoe nyang dumpeue seb geubi Tuhan hanjeuet teuh. Sampai na ureuëng peugah, Teungku, aneuk miet umu 6 thon jihafai Quran. Umu 6 thon jihafai Quran. Ipeugah bak lôn, meutanyoe pane that theun talo, Teungku, meuseuri nyang tateueng. Lôn peugah meunyoe 6 thon hana hayeue, lôn peugah hayeue gampông lôn. Di gampông droeneuh padum thon, Teungku? Umu 60 thon hanjeuet geupeutihah. Nyan nyang hayeue lom. Umu 6 thon jihafai Quran, na soe jok seudeukah nyoe 60 thon Fatihah jeuet meuseudeukah na soe jok. Nyoe geubaca Fatihah, ya geutanyoe, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Arak tateu'oh likot, "Amin." Nyang keujeuet nyan tapeugét, peugét lomba. Bila peureulée Pak Geuchik kan, tahadu tiga. Tapeugét lomba ju hafai Quran, antara jampu ju tiga. Aneuk-aneuk miet ureuëng-ureuëng tuha ikot. Ureuëng-ureuëng tuha ju ikot. Taeu eunteuk nyang jeuet hafai Quran satu juz tabi péng 1 juta. 2 juz 2 juta. 3 juz 3 juta, 30 juz 30 juta saboh tiket jak umrah. Meusi aneuk miet meunang, tajok keu aneuk miet. Mantong ureuëng tuha talo igat nyan meusi khan juz hanjeuet ka keu tabi juz-juz juruk eunteuk. Tayue peugah-peugah juz juruk saboh bék kaboh saka, beuleu boh limong nyang masam ka bingak ciret ngon maté keu keudeh. Udeb susah gob-gob. Peugét. Ahli nyang peue lom lomba tapeugét. Lomba bila peureulée tapeugét lomba dalail khairat. Di ujong blang na dalail. Udeb lé dalail. Bila peureulée dalail ngon ureuëng-ureuëng tuha ju. Lagée jameun. Ureuëng jih jameun ureuëng tuha nyang ngon aneuk muda gabong ngon meulasah. Jameun awai ureuëng jih galak teuh, sang-sang rindu teuh beulagée nyan lom. Teuh malam dalail teuh ka trok bak kasidah burdah ka jula malam, tarik lé aneuk miet, lé ureuëng tuha jameun, geutahi lé aneuk muda. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على المختار في القدم. ثم الصلاة على المختار في القدم، قدم، قدم، قدم. Di ureuëng tuha bak kidam. Pum lam sagoe bintéh bak. Seumangat that. Awai. Bah meunan keudeh. Abéh nyan leutom seulaweuet, baca doa, ngon beureukat dalail. Ahli nyan baru sama-sama jameun pajoh kuah tuhée. Na teuingat neuh keu kuah tuhée? Ah, keupeue geuboh nan tuhée, tuhée tuha. Kuah nyang geutagut lé ureuëng tuha. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng tuha magun nyang kuah tuhée meusaneut keudeh. Nyoe tayue tagun bak aneuk dara lawét nyoe, keu matam keueung cit. Taék tali ha. Peugét lomba dalail. Ahli nyang peue lomba lom peugét le seubeuna jih. Meunyoe tatem pike le that lomba. Lomba baca Yasin. Yasin tahtim, Yasin fadilah, Yasin biasa. Talomba bék kada teu Yasin. Beujeuet ju Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Duek ju beuramé ju, taeu na saré bak baca, meunyoe plep plop plep plop, enteuk lé tapeugah keulompok, meunyoe plep plop hana meuteumé hadiah. Bék bak lagu Indonesia Raya meusigoe keudeh. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah. Meusigoe bak keu. Aci Yasin beumeusigoe. Itanyoe biasa meunoe. Watée beuet bak dayah, mantong tinggai bak dayah nyan, tanyan rutin, ya. Meusti ban tabeuet bak dayah nyan. Mantong takrib bajuri nyang teungoh jak model jak watée lheueh mugreb woe lheueh isya kana. Ah, nyan na rutin Yasin. Man teungoh tabeuet-beuet bajuri tanyoe-tanyoe inong. Ka trok soe jak lakée, pulom hi neumeubleh bacut. Ka na soe jak lakée, lôn peukawen laju keudeh Teungku hai ka meukawen. Watée ka tameukawen, meuteumeung lakoe kon ureuëng beuet. Lakée meu'ah. Lakoe kon ureuëng beuet, pane jak ba bak beuet lah. Watée mugreb ipeuék honda, seupôt ikeudeh bak kafe ba. Meunyoe ka iba ba bak kafe, Islam pane lom. Ka gadôh ju bacut-bacut. Sabab ureueng inong lawét nyoe kreueh. Beda ngon geutanyoe agam. Ilôn na pernah lôn duek siab, lôn duek bak kafe nyan sigoe hawa, lôn jak duek lôn eu ureueng nyan, lôn jak duek bak sagoe keudeh. Itanyong, "Teungku peue ié neujép?" "Teh ijo ka boh." Ha, ka boh teh ijo. Teungoh nyan iduek aju aneuk dara i sampéng lôn blak iduek ngon-ngon ni, "Bang, espresso boh." Meubruh payah kubeudôh. Kreueh jih ngon lôn, espresso jép ikei teh ijo mah keumalée. Mugreb ka na keunan. Nya, nyang keujeuet kan ka hana lé Yasin. Pane lom eu Yasin, nyoe reutak-reutak lakée meu'ah, nyoe reutak duek nyoe malam nyoe. Pane na meunoe ruti-ruti Yasin lom. Pane na nyang model 3 minggu sigoe Yasin, hana lé mi kan? Hana teumeung lé. Ulôn tanyoe kama aneuk-aneuk. Man pajan baru baca Yasin, keu watée meulinggai lakoe. Watée ka meulinggai lakoe nyan ka teuingat lom keu Yasin. Manyét lakoe ka tapeuéh, ka geutôb ngon ija paték ateueh kasô. Ka duek i sampéng lakoe. Ka lheueh telepon ngon i sampéng rumoh, ka ijak, ka iduek. Taeu ateueh lakoe. Ka kupeugah bak droeneuh, han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambong. Kupeugah bék neujak bak khanduri, pat i rumoh asam sunti ka lheueh kupéh. Hana patéh. Hana eu, ék lambong neuh ka meulinggai. Bang Din ni pat i sampéng rumoh. 6 thon ka stroke, hana meulinggai. Droeneuh sigoe ngon boh panah langsong lewat. Ka lagée-lagée nyoe keupeue lom. Hana neudeungoe tan lôn peugah. Droeneuh meunyoe inong laén peugah neudeungoe. Padahai inong geutok saboh. Hana eu lagée nyoe. Nyoe aneuk miet jak sikula soe tanggong? Lôn. Listrik lôn bayeue. Honda kupeugah bak droeneuh bék neucok Honda Nmax, neucok Honda Beat. Hana neudeungoe Nmax, nyoe keu kredit lôn tôb. Mandum kuhak kutanggong lé lôn, droeneuh mangat neuéh lam kubu droeneuh. Mangat wa keu lakoe geuh. Tang-tang lakoe geuh nyan ka lam hotel geuh. Seuôt lé ngon di sampéng, "Ni, bék kaklik lé ni, eu. Ikah nur mangat kapeugah na lakoe keuh. Ikah ka dua boh lakoe keuh." Geuteumeung kheun keu gob lom dua boh lakoe. Ka saba ni hai. Kôb treb ka kusaba, Nur, eu. Kôb treb ka kusaba. Meulinggai lakoe geuh malam nyoe, geupeugah kôb treb ka geusaba. Ka baca Yasin ni hai. Nyang keu barô nyan teuingat keu Yasin. Meukabat keunoe. Nyang keu barô geu-eu Yasin lom. Geucok Yasin, ban geucok Yasin geuba, geumat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin! Yasin! Antang kon adoe lakoe geuh si Yasin. Yasin! Pluek geutôb. Geupike jeuet geuh lagée awai lagée bak dayah. 18 thon ka hantom geuh Yasin. Yasin! Wal Qur'anil Hakim. Ka geutôb Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Bak mangat, ala siratim mustaqim, siratal ladzina. Ya. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai kan, meunoe kan. Alah bisa karena biasa. Beubiasa, pakon aneuk miet ka hana wajéb seumayang lom, manyak hana wajéb seumayang, pakon tayue seumayang? Ngak biasa, bék watée ka kreueh teuôt ideungoe. Watée ka tuha ka kreueh teuôt. Anji seumayang lé, tayue rukuk ka lé ukeue likot meubot. Pakon aneuk miet manyak kan geuyue seumayang, geuyue puasa, latihan ngak biasa. Meunan hadirin yang berbahagia, peugét lomba-lomba Yasin. Peulom lomba tapeugét, le that lomba mantong. Lomba tajhid manyét, cara teumanoe manyét, peugafan manyét dan sebagainya. Jadi, habéh tapeugét lomba-lomba nyan, baru tapeugét dakwah. Ya, meunyoe meunan, kebaikan cukup le dalam buleuen Maulud. Tapuwoe bak thot. Bék lé na meuho ka cerita. Tapuwoe bak thot bunoe kelebihan buleuen Maulud. Rupanya hi mi meutuwah kelebihan Maulud nyoe, ci neukalon ureuëng nyang tem khauri Maulud. Di dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab Yannah, geucerita sidroe aneuk miet muda mikon aneuk yatim, aneuk yatim di masa Khalifah Malik bin Marwan. Malik bin Marwan nyan raja, gubernur bahasa tanyoe. Dak bahasa tanyoe gubernur lah. Rupanya Malik bin Marwan, di masa Malik bin Marwan, Malik bin Marwan nyan na aneuk geuh saboh aneuk inong. Cukup tari aneuk geuh, cukup brat lagak aneuk raja. Mangkok lagak ureuëng kop tari. Rupanya na aneuk yatim saboh lam gampông nyan. Watée seupôt uroe aneuk yatim nyan, manoe-manoe, lheueh manoe, boh beudak, meunyoe basa tanyoe, pokok jisôk bajée glé, boh minyeuk wangi. Lagée aneuk muda tanyoe lah balap-balap Honda, hi sagoe nyoe, hi sagoe jih. Teuma aneuk muda nyan jameun boh pané Honda, kon guda. Ha, cok teuh guda aneuk muda nyan, ipuplueng teuh guda. Puplueng guda, geududuk, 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 sira bak plueng guda nyan meulagu-meulagu keudroe teuh guda. Ya mu'alliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Puplueng guda, geududuk, geududuk. Teungoh bak plueng-bak plueng guda, meulewat ikeue istana Malik bin Marwan. Aneuk Malik bin Marwan nyan, nyang dara nyang lagak tari nyan, aneuk satu-satunya, ibeudôh aneuk dara nyan, crub iteubiet u luwa pageue lagée nyoe, iteubiet keudeh u luwa pageue. Rupanya guda teuga that iplueng. Teungoh iplueng guda teuga that, hana pat rem nunggu. Sebab guda ka hana pakai rem cakram. Itarek-tarek lé aneuk muda nyan, hana idong guda, jiplueng laju-laju teungku, rupanya paih dikeue bak pintoe rot, bam, jigilhô lé raja, lé guda, aneuk raja nyan bak dada ibloh. Ibloh lé guda, jibloh. Inan ju meuninggai. Geuteu'oh lé ureuëng gasien. Rumoh sampéng dayah. Malam ho tajak ma malaikat, tajak bak pasar malam. Ha, ida peuna péng. Balon 15 ribée saboh. Ilong aneuk miet limong. Ci neukali keudroe, ilong hana kali, teuba na kujak gula. Ilakée lé kacang, ilakée lé pop kran, ilakée lé ata putéh nyang ata nyang saka, nyang cawoe, nyang keunan malaikat. Ka lheueh kujak sigoe, 200 bée péng, siumu udeb kutingat han kujak lé barangkaja. Maka bak dayah inan malam. Duek-duek bak dayah inan ngon Nabi, deungoe-deungoe surah po dang-dang teungeut malam. Ha, enteuk na lé ureuëng nyang intat beuet aneuk miet geuba lé beulukat. Poding ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igok ngon boh manok ipoding ngon beulukat. Alèh nyan trép-trép sigoe na lé ureuëng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Ureuëng gasien. Sithon sigoe tambah darah. Nyang keujeuet di ureuëng kaya, ureuëng kaya sibok ngon peutreun-peutreun darah, di ureuëng gasien sibok ngon peuék geuh nyan. Igak nyan sigoe geupajoh si kaméng, watée keunong si kaméng bak khanduri gob, iék darah, iék darah bak 140 idong. Siap 140 emper, siap tensi darah 140. Geuwoe u rumoh keunong kom asen bak that lom idong. Kureueng 15. Ureuëng na péng nyang kaya-kaya ban geujak bak khanduri gob si kaméng geuwoe u rumoh, kacang ijo keunong, keunong mangat-mangat lom, makanan nikmat-nikmat, ruti, keju, macam tu. Karak pok emper blah ranoe. 180 leubeh ka iplueng. Teugeujak meutujoh keutujoh keunoe. Teugeuneuek jak uneun wie ribau. Peuriksa bak dokto. Iteupeuriksa dokto, dokto teukeujot. Dokto, dokto, yo. Pak, Harab 200 darah, Pak. Nyang keu kiban cara nyoe? Neujieb onsop, Pak, neublender. Beudôh blender onsop jieb. Rupanya jak peuriksa lom. Hantom ka iék joju, Pak. Ka lheueh neujieb onsop ka. Om nyoe meunan pot-pot neuboh ék leumo bacut. Hana tatu'oh meupeutreun pih darah. Di ureuëng gasien hana geutu'oh meupeuék pih. Di ureuëng gasien nyang na iék darah gobnyan ka watée pajoh ôn ubi lé kaméng. Geupula bak ubi pajoh lé kaméng, meugeutiyeub lé kaméng, nyang keu nyan iék darah. Geutiyeub kaméng gob, ikheun lé ngon, patai lé. Pane kah geupula bak ubi habéh pajoh lé kaméng, uma iék darah ku seureutoh uroe nyoe. Nyang keu nyan iék darah seureutoh. Kon ngon pajoh si kaméng, pi ngon lé kaméng. Tanyan na siat, treun lom bak thot. Meunyoe meunan ureuëng gasien nyang neu, geutanyoe na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka abéh urusan, lhée macam geutanyoe ureuëng gasien. Laén na geutanyoe. Jakeuet. Jakeuet pane jak tanyong bak ureuëng gasien. Igat nyan blang geuhana sapeue that. Meusti geutanyong lé malaikat, "Na boh jakeuet?" Geuseuôt lé malaikat, "Peue jakeuet?" Oh, geutanyong lé malaikat. Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue jakeuet? Peue jakeuet?" Lôn ureuëng peusapat jakeuet gampông. Igat nyan tukang, igat nyan tukang peusapat jakeuet. Peue kuboh nyang lôn pih tukang peusapat jakeuet? Nyoe kali nyoe barô hana lé nyang ka meulinggai lôn. Nyoe ka imat lé sidon, neuman sidon cok. Ka eu peudaleh keu sidon. Meunyoe meunan jakeuet hana geutanyong bak ureuëng gasien, kapré saboh? Ka. Ahli nyan hareuta hana geutanyong bak ureuëng gasien. Bak ureuëng kaya dua boh geutanyong, dari pane hareuta nyoe, ho kaba. Bak ureuëng gasien peue geutanyong? Hareuta dari pane? Peue hareuta lé lôn sapeue that? Hana geutanyong, kapré lom nyan. Jak u tanoh suci, hana geutanyong cit bak ureuëng gasien. Kok le pré bak ureuëng gasien? Bang geutanyong bak ureuëng gasien, "Na jak u tanoh suci?" Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Ikan u tanoh mirah dong jak." Tanoh mirah empat matang lumpang dua, hantom jak, hantom jak. Ureuëng nyan kan nak keuneuk jak tiga intat lido siwan. Ka kuék lam moto, ilakée péng 50 jak woe, hana péng ka kutreun lom. Inan paih bak blang nyang kutreun woe lom depak tu. Nah, ni. Meunyoe meunan bak ureuëng gasien hana geutanyong. Jak u tanoh suci hana geutanyong. Aboh jakeuet hana geutanyong. Hareuta hana geutanyong. Meunyoe meunan, tingkat nyang mantong cukôp le pré ka. Nyang keujak taidrop ureuëng ka jeuneuk. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien taidrop na beda? Beda, watée idrop gubernur KPK cok. Nyoe kan? Neupreh keu ukeue. Neupreh ukeue itreun KPK iteumeung ramah lom. Awak rek-rek cok. Awak nyan hom. Tanyoe peue urusan? Nyoe kan? Maka ureuëng gasien neu-eu syak ureuëng gasien. Eu kasus ureuëng kaya, kok treb keu gubernur, kasus gubernur meusti contoh, kasus gubernur bah idrop gubernur, bupati idrop. Itanyong hareuta, itanyong rumoh, pulan, puléh, keukayaan, keuyan miliaran keukayaan. Nyan calon-calon gubernur uroe nyoe ci neu-eu keukayaan miliaran. Nah, taidrop rumoh peue tanyong iprek tanya ka hana habéh-habéh. Man tanyoe gasien teungku. Tanyoe gasien kasus paleng-paleng cue silop gob. Pane na tacue péng negara teuh? Tanyoe ureuëng gasien na tom tacue péng negara. Hana cit péng tanyoe cue lé negara sabe. Itu kasus cue silop meulata. Man cue silop na payah treun KPK lam gampông. Hana ngon Pak Geuchik seuleusai masalah nyoe ubé nan badan Pak Geuchik geumat pat takue bajée kheun Pak Geuchik ka pulang silop gob peuhan. Nyan hai nyan. Boh soe Pak Geuchik ubé mok raya. Kan seb tiga keunong. Iseuôt lé jih kupulang Pak Geuchik. Keupeue kacok? Keupeue kacok silop gob? Silap ku Pak Geuchik. Silop ngon silap. Silap. Pulang. Cok pulang. Ka abéh urusan. Kheun Pak Geuchik, bèk lé teungoh. Gèt Pak Geuchik, seuleusai awak. Ka abéh urusan. Ka 5 menit seuleusai masalah. Tapi ureuëng kaya nangku han seuleusai. Meubuleuen ipereksa. I donya, peulom di akhi. Rupanya nyoe keuleubehan geupeugah tanyoe umat Muhammad lé Allah geupeugah sien. Aneuk nyan peulom keuleubehan umat Muhammad. Meunyoe tapeugah cerita panyang meu'eu, nyang terakhir keuleubehan umat Muhammad takoh laju, keuleubehan umat Muhammad lheueh tamong nuraka na teubiet. Nyan keuleubehan tanyoe. Lheueh tamong nuraka na teubiet. Bak pintoe nuraka na tulésan meu'eu, ubé raya meutuléh. Bèk lé na lewat-lewat na. Meutuléh bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Nyan meutuléh bak pintoe nuraka. "La yabqa," hanjeuet kekal, jangan, tidak boleh selama-lamanya. Meunyoe basa tanyoe, La yabqa, tidak akan kekal, man kana misqala zarrah. La yabqa minan nar, tidak akan kekal di neraka. Han kekal lam nuraka nyoe, man kana misqala zarrah minal iman, ureuëng nyang na beuôk thèe iman sajan. Na iman lam até, peue ta iman nyan, nyang ka gét tapeugah awai phon bunoe. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi ka iman. Na tanya lam até cit, keu Allah ka patéh, ka patéh, Nabi Muhammad ka patéh, ka patéh, habéh urusan. Nyan ngon nyan mantong tanyoe meusi teukeudi maksiet tanyoe nyang laén. Geupeulop lam neuraka na harapan untuk teubiet. Siap tamong abéh geusidang ureuëng di nuraka, singoh di akhirat. Nyang tamong neuraka, tamong neuraka, plak geugunci pintoe neuraka. Nyang tamong syeuruga, tamong syeuruga, plak. Ka habéh seuleusai kan? Ka seuleusai. Beudôh Nabi tanyoe geulop lam syeuruga. Nabi tanyoe ho geujak? Lam syeuruga. Ya kan? Teuntèe meureumpok ngon tanyoe lam syeuruga. Maka meupeugah-peugah haba tanyoe lam syeuruga, tapeugah hai teuh. "Ya Rasulullah, kamoe droeneuh, kamoe peurayeuk uroe lahé droeneuh macam-macam dumini tu." Teungoh peugah-peugah, nyan geutamong malaikat. Geubi saleuem keu Nabi Muhammad. "Assalamualaikum," nyoe basa tanyoe, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, malaikat." "Ada apa, malaikat?" "Ya Muhammad, na ureuëng kirém saleuem keu gata." Geukheun lé Nabi, "Soe kirém saleuem?" Geuseuôt lé malaikat nyoe basa tanyoe, "Ureuëng ujong blang." Geuseuôt Nabi, "Awak ujong blang nyan pat mandum, ha?" "Nyang kirém saleuem nyoe Muhammad awak lam nuraka." "Man pane ureuëng?" "Nyang keu ureuëng ujong blang." "Teuma na ureuëng ujong blang lam nuraka?" geutanyong Nabi. Geuseuôt malaikat, "Arak tikang gampông." Neudeungoe lé babé, bèk teuh ka jak preh kèe bara ulom. Nyan teungku nyan droe geuh lam syeuruga that. Beuhabéh neudeungoe lé. Bèk ôk teuh. Na Muhammad. Geutanyong Nabi, "Peue jeuet awak ujong blang lam nuraka?" "Nyan nyang bèk tanyong bak lôn Muhammad," kheun malaikat. "Ilôn ikirém saleuem lé awaknyan. Awaknyan, meunyoe basa tanyoe bak WA ikirém. Ipeugah grup lé awaknyan, grup peureté lam nuraka." Teuma Nabi tanyoe ban geudeungoe umat geuh lam nuraka, ék teunang udép. Meulam padang mahsyar mantong geutôb-tôb taju Nabi, geuplueng keunoe, geuplueng keudeh. Ban geudeungoe na ureuëng lam nuraka, geubeudôh Nabi bak nuraka geuplueng. Malaikat cit teungoh geujaga pintoe nuraka. Geukheun lé Nabi, "Eh, malaikat, eh, kabuka beubagah pintoe nuraka." Bagah kabuka pintoe, brah geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, ineuk teubiet apui. Nyang ban su'um that-that, iduek lé dalam. Ban ikalon Nabi bak pintoe nuraka, teungku, ya trét apui, hum, ya trét u dalam, uyueb itreun. Iplueng ikalon Nabi lé apui, pakon? Karena apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad, hareuem pajoh tuboh Nabi. Man bak ka iplueng apui, teungku, ka tinggai ureuëng di dalam. Apui kalon lagée basa tanyoe kan ka tinggai ngeue dalam. Ka tinggai nyang kayée-kayée nyang tutong nyan kan. Ha, aneuk teutrok Nabi apui-apui plueng. Teutamong tanyoe teungku apui yub ék watée. Ikawot tamong bang, that trek aku preh neu. Inoe hat baru trok neu. Awak teunak ulama batik tong keunoe bang. Pertama rukok ju bang, keh na dalam. Man bak ka iplueng siap, iplueng apui. Engka teutiek-tiek tanyong, geutanyong Nabi, "Pat gampông?" Nyoe basa tanyong. "Ujong Blang, ya Rasulullah." Nabi ka hana geuteupat Ujong Blang, pane na tong geujak u Bireuen hana geujak Nabi Muhammad. Nyang geutanyong bak tanyoe, kah nyoe Islam? Nyoe. Ka patéh keu Tuhan, kupatéh. Man peujeuet cit kah keunoe? Hana kuseumayang. Man peujeuet hana kaseumayang? Umam nyoe tanyong peujeuet, bèk tanyong bak lôn, "Ya Rasulullah, lôn kan kujak u laôt, bak pawang tanyong." Hantom iseumayang, pawang iseumayang, cok tu lakée seumayang, ke, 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 lakée lambung lam pukat. Pokok jih kan ka tameutudoh-tudoh hana kamoe seumayang, ya Rasulullah. Keu Tuhan ka patéh. Oh, patéh kamoe teuma. Abah nyan hana seumayang. Nyoe keuh mukmin asi keuh bunan. Mukmin terbagi dua. Mukmin taat cit ka awai tamong syeuruga. Mukmin asi keu Tuhan ipatéh seumayang idéh. Tapi dalam até jiiktikeuet seumayang wajéb. Meunyoe hana diiktikeuet wajéb seumayang, meusti peugah, "Tatanyong pakon hana kaseumayang, ikei hana wajéb seumayang." Nyan kafé jih, nyan na deuh jih lam neuraka. Tapi meunyoe yakin, pakon hana kaseumayang, alasan tapeugah, "Ileue hana paih, alahom, kuto badan, ini itu," nyan alasan nyan. Tatanyong seumayang wajéb, kiban hana wajéb, keucuali kafé tanyoe itu jih, nyan peugah lom. Nyan jih nyan na iman. Geutanyong Nabi, "Ka patéh keu lôn?" Kiban lôn patéh, ya Rasulullah, keu droeneuh? Droeneuh cit Nabi kamoe. Hi kamoe watée mulod di Ujong Blang, sampoe keu raya-raya peugah dakwah, na nyang 3 malam peugah dakwah. Nyang terakhir dakwah Teungku Wahid roh nyan. Nyang keulheueh dakwah nyan meulinggai kèe. Tapatéh keu Nabi mata geukheun Nabi bujak teubiet. Nya, nyoe keuh syafaat Nabi keupada geutanyoe, teumasok dalam neuraka. Puta syafaat peurtolong, nyan keulebihan umat Muhammad. Umat Nabi laén hana tutup buku ju. Kunci pintoe neuraka hana lé cerita Nabi awaknyan jak cok. Meusti Nabi Nuh, Nabi macam-macam, dumna umat. Hana jak cok Nabi ka urusan. Lam padang mahsyar ka geubeuet jaroe. Uroe nyoe nafsi-nafsi, "Beudôh ya Rasulullah, tulông, tulông, tulông kamoe." Geutôi Nabi, Nabi laén, Nabi Ibrahim, "Keudeh bak Muhammad, jak mandum keudeh, keudeh bak Muhammad. Jak bak Nabi Nuh, kan keunoe keudeh bak Muhammad. Lôn na urusan tom maté." Lam padang mahsyar ka nafsi-nafsi, pakiban lam nura. Nyan hinan sideh that umat Nabi laén. Meunyoe meunan keulebihan geutanyoe luar biasa, jeuet keu umat Muhammad. Talakée bak Allah Taala. Malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Mi, ci neukalon ateueh lôn, lôn kalon ateueh droen. Tameukalon-kalon malam nyoe. Ci neu-eu tanyoe nyang hadir nyoe. Na hi teuasoe syeuruga lé lam kawan. Na yakin neukeutamong syeuruga? Hai keu peutamong Tuhan sa, tapi keu yakin ikée sang hana yakin. Hana yakin tu, ya, leubeh yakin tu cit keu nuraka mandum tu. Cit mandum, boh droeneuh boh lôn tanyoe asoe nuraka. Cuman nyang talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, nuraka droeneuh hai kamoe theun, ya Allah. I kamoe tutong apui rukok, ka bah kamoe grob-grob, ya Allah. Hai kamoe theun apui droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku." Cuman sipeue kamoe lakée bak droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku, malam nyoe ngon beureukat Maulud, teukeudi kamoe neutiek lam nuraka droeneuh, ya Allah. Beutrok Nabi kamoe. Beugeujak tueng lé Nabi kamoe, Nabi Muhammad, beugeujak cok kamoe, ya Rasulullah. Ya Allah, beutrok Nabi kamoe, geujak cok kamoe. Malam nyoe kamoe peurayeuk uroe lahé droeneuh, ya Rasulullah. Neupeuamphon desya mak kamoe nyang ka hana lé. Neuseuôt amin bék neuhieng. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya lakoe kamoe. Neupeuamphon desya peurumoh kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang dakwah. Beuneupeuamphon mandum, beuneuyak cok kamoe dalam nuraka, andai kata kamoe asoe nuraka. Neubeuet jaroe mi, tameudoá mandum. Mudah-mudahan doá geutanyoe geutueng lé Allah. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.